Met iei elengen Pohnpei V6AH Radio, ansou kiset langadahngehr wehi pokon en Pohnpei sang Pelenier Net Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH Radio me wia sapwellimen government en Pohnpei, ni epwel kaweid en Pohnpei Public Broadcasting Corporation, me kin kadar ah tungoal ngihl ni kilohertz 1449, oh kin kehlailki watt 1. This is the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, now resuming its transmission from Pelenier Net, Pohnpei State, in the Federated States of Micronesia. V6AH Radio is owned by Pohnpei State Government and operated by Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts. Iang menseng kaselehlie, mwohn ei pahn patohieng nan ei tungoal pwukoa doadoahk en rahnwet, wahu pahn kupwuren Eni Lap, Samatail Koht, oh pwehki kaping, oh kaping pwehki esingek mour me Kauno Koht ketikihong kitail oh kitail pil koledier marain en menseng kapw en rahnwet. Kei pweni pohn erekiso kan Pohnpei ieu, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Sounkomour kan, wauneki sapwellimahr likend, nahnalek, nahnkeniei kan, ahi tungoal wahu tohrohr ong Kepinahn Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker, Sounkopwung Lapalap, oh lapalap akan koaros nan pelien tiahk, mwomwohdiso oh government. Oh ahi tungoal wahu ong tohn wehi unsek. Sapwellimamwail sounpapah wehi wen Celine Irene pahn patohwan pahkihda program en ansou kiset, oh I patohwan wiliandi Commissioner, Management oh tohndoadoahk en V6AH koaros, oh patohwan pousa tungoal rahn mwahu, oh patohwan luke kupwur akan koaros ong nan broadcast en rahnwet, Nialem, January January 8 en pahr 2021 nan radio, nan Facebook live feed, sang met patohla lel kuloak 10 nin soutik en rahnwet. Iang oh ahi tungoal leplepin sapwellime. Kitail pahn ketin tapihada sapwellimatail program en rahnwet ki ehu loulou me pahn sang Deacon kupwurmahk me pahn sang Padre Dave Andrews sang mwomwohdiso en Catholic nan wehin Pohnpei. Ni mwaren Sahm, oh Nah, oh Ngehn Sarawi. Amen. Maing Maria, inen mahk en Koht, komwi me ketin kaipwihedi atail Kaun Sises Kristus nin sampah, oh komw kin pousehlahte dakerki sampah sapwellimomwi lingaling. Komw kupwure pwe sen iang komwi pwoson Koht ni mwuledek, oh kapinga ih pwehki atail kak en dak nan rahn kapw wet. Komw kupwure irail me kapisaled kan, mehlel nan ansou me soumwahu dohr mie nan sampah, ahpw mehlel irail akan me soumwahu wet sairadahr arail tungoal mour. Komw mwahngih duwen lokolok en sapwellimomwi Iehroso ansou me komw ketimpen lohpwuo. Komw kasakaskin kiht rehn sapwellimomwio, at Kaun, oh rehn Koht Sahm, pwe en ketin kadarodo Ngehn Sarawi pwe en kamarainih kiht, kahluwa kiht, oh nekinekid kiht ansou koaros, wat tungoal deke pwukat ni popohl. Komw kupwure kiht, maing, ni at kalahngan, pwe sen pousehlahte wia soun kowa likilik kei en sapwellimomwi kepikipik kan, oh kapwaiada kosonned akan en Sises, sen pekpene oh poakohng Koht oh menimpet akan. Se patohwan pwaredi oh pwongih ih pwe ih me at Kaun me ketidohr pwe en kadehdehda ahlo me ah ketin lokolok oh pwoula pohn lohpwuo, pwe en ketin kahluwahng kiht nan peren en sapwellime iasada. Se patohwan peki me pwukat ni mwaren at Kaun Sises Kristus, me kin iang Sahmo oh Ngehn Sarawi ketin ieias oh kakaun, Koht me tehmen, erein dih koaros kohkohlahte. Amen. Pwe soumwahu en coronavirus en dehr kohlongodo rehtail Pohnpei, kaselehlie, Maing Maria me diren pai, Kauno ketiket rehmwi. Komw meid pai nanpwungen lih akan, oh meid pai wahn kupwuromwi Sises. Maria sarawi en Koht, komw kasakaskin kiht meid pai akan, met oh ni ansoun at mehla. Amen. Kaping ong Sahm, oh Nah, oh Ngehn Sarawi. Me duduwehte sang mahs, met oh pil kohkohlahte. Amen. It is the policy of the Kolonia Town Government that the legal residents of Kolonia be given first priority consideration in employment opportunities, and subsequently other Kolonia and Pohnpei residents are considered when legal residents of Kolonia are not readily available. The position is a police officer one, one position, and the salary $2.55 per hour plus COLA. Minimum qualification: applicants must at least be a high school graduate with at least 2 years of police force experience or related fields, must possess a driver license and be able to operate office machine, must have good communication skills. Duties: applicant shall be responsible to undertake studies and provide recommendation on how to improve issues relating to operating procedures, methods, and problems within the Kolonia Town Police. Overview and supervise the efficient and effective management of the policing operations. Manage the welfare, health, and safety issues relating to member under control, and et cetera. Application form can be obtained at the Kolonia Town Government, Office of the Mayor, during working hours and returned to the same office on or before January 11, 2021, no later than 5 p.m. Pil ehu audepen pakair, U.S. military ship will be passing by Pohnpei on Saturday afternoon, January 9, 2020, and it will not be coming into port. But if you look out towards Pakin and Ant in the afternoon, you might get to see it. The United States remains committed to the safety and security of the people of the Federated States of Micronesia. Mie weren mehn U.S. soupwoat pahn patohwan seiloakih Pohnpei mwurin sawas en rahn kaunop January 9, 2021. Oh sang ni kaperpen soumwahu me mie, iei COVID-19, elehieng soupwoat et sohte kak en peidien wasahn peidien soup kan nan dekehtik, ahpw komw kak en mahsanihong ni deke Pakin oh Ant, oh mahsanihada pwoatpwoat et de kilangada pwoatpwoat et. U.S. Embassy nan wehin Pohnpei pil ni ansowohte mehn kapehse me re pil iang kesempwalki roson oh ieias oh lirohrohki soumwahu COVID-19 de lelohng ni limatail Pohnpei sarawi wet. Kalahngan en kupwur koaros. Sakarada pahn kupwuren tohn wehi pokon en Pohnpei unsek. Pwehki sakarada wet e pahn widen mei nan wehwe de sansal nan wehwe, a kahlap ko, isou ko, likend ko, nanleng ko, oh towe kan oh mehn Pohnpei unsek, ren ketin kupwurehkin ie ahi tungoal elep en sapwulen pwe I en kak en weliandi ohpis en kepina oh Board of Trustees. Oh sakarkihda me sapwellimar management en ohpis en sahpw, pali me apwahpwalih nin limen wehi pokon pahn apwalih kaweid en Board of Trustees en sahpw, patohwan kaunopada kamwomwadahn doadoahk me mehn wai kin patohwan administrative procedure, oh sakarkihda me koasoandi kapw wet pahn tepdahr doadoahk nan sounpwong wet, January 2021 patohla. Ni oaralap, ni ansou ehu me kahlap de tohn wehi pahn kupwurki sahpis en ohpis en sahpw, a uhdahn application ehu pahn mie pwehn idahn kupwur de me pahn kak kasalehda anahn en tohn wehi meno, oh isepen application e patpato ni tala ehu. Management pahn patohwan review pekipek kan oh pahn koasoanehdi rahn me board pahn patohwan ehuong irail nan wie lamalam. Eri me pahn mie anahnepen tuhwong board ong ire tohrohr me kosonned sohte mweidohng board, a management uhdahn pahn ehukihong board. Chairman pahn eker ehu wie lamalam tohrohr. Management pahn assign document control number mwurin ansou me pahn patohwan alehdi application kan. Management pahn uhdahn sapengala pekipek kan koaros nting oh kapehse ong me wia pekipeko ma board kamanahla de pil sohte kamanahla. Mepwukat uhdahn pahn sewese mehlel apwalipen pekipek kan, met pahn kihong ansou itar ong mahsen en ire kan, met kasalehda me pekipek kan uhdahn pahn ale pasapeng, oh pekipek kan koaros uhdahn pahn idawehn ilek en ehu ehu kosonned me koasoanehdi apwalipen kasapwasapw. Eri ahpw I en kairala, I wiliandi ohpis en Kepina, Management, Board of Trustees, oh pousehn wia kaping pwehki ehupene me sansal, oh pil sakarkihda ahn tungoal rahn mwahu en parakapw, oh pil pekipekihte sawas oh utuht en kahlap oko tohn wehi unsek ong apwalipen koasoandi en doadoahk en ohpis wet. Sakarada wet sang Management en ohpis en Public Lands weliepe, Director Peter M. Lon, wasa Sokehs. Kupwur kalahngan en kahlap oko oh kaping pwehki popohl en tohn wehi unsek, iei me kair sakaradahn met. Kalahngan oh kaselehlie. Oh keimwseklahn pakair me konehng en sansal, sapwellimatail ohpis en Customs and Tax Administration en FSM patohwan wiadahr mehn kapehse wet pwehn katamanki wehi pokon en Pohnpei ahpw mehlel irail kan me tungoalenki pisines me tepdahr January 1 lel 31 en pahr 2021, e wia sounpwong en report en taxes kan ong quarter kapahieu, me iei report en sounpwong en Oktohpe, Nopempe, Disempe en pahr 2020. Ma komwi emen me tungoalenki pisines, komw kupwur kalahngan ketido patohdo ni ohpis wet, pwe komwi en apwalihada sapwellime report en taxes kan. Pweipweilahn taxes kan anahne en apwalih mwohn February 1, 2021, pwe komwi de pwain size en pwainda report de packing kan me pahn mie. Ohpis en Customs and Tax Administration men wia kaping tohrohr ong irail pisines kan me kin kapwaiada pwukoahn report en taxes kan nan sounpwong kan me kileledi. Ohpis wet patohwan peki irail en pousehlahte irail pisines kan me saikinte oh sohte kin wia report en taxes kan en kupwur kalahngan ketido patohdo apwalihada pwukoa kesempwal wet. Ohpis wet pil men rahn mwahu en parakapw ong wehi pokon mehlel irail pisines kan nan Pohnpei oh peki ehupenen mie en laudsang pahr akan me patohlahr. Ohpis wet kin patoh nan Kolonia ni imwen Martin Enterprises Building, kin langadahng wehi pokon sang kuloak 8 elep nimenseng lel kuloak 5 ni soutik, de komw kak en doadoahngki email ong cdapni@yahoo.com. Kalelapak keinemwe kan, komw eker de mahsendohng delepwohn nempe 320-2350 de 320-5508. Kalahngan oh pakair wet sang management. Public announcement. The Office of Customs and Tax Administration, FSM, would like to remind the general public, especially business community, that fourth quarter tax returns for the month of October, November, and December is due from January 1st to January 31st, 2021. Please come to the FSM Customs and Tax Administration Pohnpei Field Office in Kolonia, Martin Enterprises Building, and file your tax returns on time to avoid penalties and interest. Management of FSM Department of Finance and CTA Pohnpei Field Office would like to wish you all a happy and prosperous New Year. The office also would like to extend their sincere appreciation to all complying businesses for your great efforts during the past years. The office kindly requests those businesses that did not file their returns during third quarter to come in and file your returns to prevent other necessary actions in the future. The office would also like to inform the general public and the business community that customs and revenue officers will, with the help of local government officials, has started visiting all businesses and agencies here in the state of Pohnpei. The purpose of this visit is to obtain all business information. Schedule for municipal visit are as follows. January this month, 2021, Madolenihmw, and February 2021 in Kitti. Other islands business visit will be arranged at the later date, and our office hours are from 8:30 a.m., 4:30 p.m., Monday to Friday. For any inquiry, please feel free to contact Customs and Tax Administration. Customs and Tax Administration at phone number 320-5508 or 320-2350, or you can email us at cdapni@yahoo.com. Ni wahu oh karakarahk, maing ko, iei me takan audepen sapwellimahr pakair kan me patopatohng nan station wet oh konehng en sansalong kupwuramwail kan sang radio en Pohnpei, Radio V6AH, ni menseng kapw, ni menseng lemwulemwur, kotou en rahnwet, sang nan radio kan, live feed nan Facebook, YouTube, ni menseng kapw en rahnwet. Kesapahl ei tungoal rahn mwahu ong tohn wehin Pohnpei. Kaping kalahngan ong Talita Kermen, Queen Emmanuel, me ieiang station wet, sangehr ni langadahn station wet nan Facebook, ni menseng kapw en rahnwet. Oh wauneki tohn wehin Pohnpei unsek, oh patohwan wia ei tungoal rahn mwahu ong kapai ong kumwail kan koaros. Minit 48, de minit 12, mwohn kuloak 7. Eri maing ko, kitail pahn tapiadahr pousehwei prokram en kamweit pali keriau ni Ngehnen Koul Kaselel Kan en Pohnpei. Me I patohwan kaunopada pwe I en wiahki ei tungoal kamweit ong tohn wehi. A mwowe ei tungoal sakaradahn kaping wiliandi management en Radio V6AH, oh patohwan wia tungoal kaping ong pali kan koaros me kin iang sawasawas ong V6AH Radio, mehlel kaping ong FSM Telecommunications pwehki tehtehn sawas akan, oh pil tungoal kaping ong Pohnpei Utilities Corporation pwehki sawas en mehn kamarain de lioal kan, elehieng kapehse kan e kak wiewiawi lel ni maslikin wehin Pohnpei. Oh patohwan pekipekihte sawaspenen doadoahk kesempwal kan en wiewiawihte pwe sapwellimatail doadoahk en kak pweida ong sapwellimatail tohn wehi unsek. Kalahngan en kupwur koaros, minit 10 mwohn kuloak 7. Kalaren Yahya me pahn wia kamweit keieu ong kupwuramwail kan. Pwehki kitail aramas me wie momour sampah wet, ahneki koapworopwor oh ahneki meleilei tohnmeteiong meteikan. Pwehki kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoa oh aktikitik. Sang koaros kupwuren Kauno, ih me kapikadalahng oh sampah. Ketikihong audepe koaros, me lelehr komwi oh ngehi. Kahrehiong I pahn pil kin nantihong, pahn kin ahneki kanengamah. Limpoakohng meteikan oh karakarahk. Sang koaros kupwuren Kauno, ih me kapikadalahng oh sampah. Ketikihong audepe koaros, me lelehr komwi oh ngehi. Kahrehiong I pahn pil kin nantihong, pahn kin ahneki kanengamah. Limpoakohng meteikan oh karakarahk. Pwehki kitail aramas me wie momour sampah wet, ahneki koapworopwor oh ahneki meleilei tohnmeteiong meteikan. Pwehki kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoa oh aktikitik. Pwehki kitail aramas me wie momour sampah wet, ahneki koapworopwor oh ahneki meleilei tohnmeteiong meteikan. Pwehki kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoa oh aktikitik. Kahrehda ah message ni siluhn July o. Me ke pahn wiahda ehu party ni pahieu, kitail pahn mih ni beach o. Kitail pahn pakolok, kakala kolok, kitail pahn lel mwokilok isuh. Pahn mie piru, pahn mie maru, kitail iang kilang fireworks. Pwe mehlel aramas pil men tohn sang nan quarantine et, perenki ahi pahn pil iang kakala ni party et, pwe mihmi tohn nan ngosopwungela nan mwaial. I pahn lel nanpwungen aramas ngehi mwomwen sali. I lel ni beach o, uhdahn I namenekihda, pwe serepein ko re paliwar mwahu, mese mwahu, re bikini. I solahr me I mwomwen, sosola dai pahn dapwe mehlel. Oh, I sohpeila palimaun, re bikini. I pil sohpeila palimaun, re bikini. Uhdahn re paliwar mwahu, re bikini, re bikini. Pwe re bikini. Irail pwunja bikini. Re bikini. Sohte bikini. Bikini palimaun, bikini palimaun. Sohte me I kilangada, sohte bikini. Bikini palimaun, bikini palimaun. Sohte me I kilangada, sohte bikini. Irail koaros uhdahn I lelkihda. Sosohkihla lokaiahki ihte me I kak nda. Oe, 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 pwe re bikini. Oe, oe, re paliwar mwahu, mese mwahu. Oe, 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 oh, bikini. Oe, oe, re paliwar mwahu, mese mwahu. Oe, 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 oh, bikini. Oe, oe, oh, ah. Ndahme ouraman. Oh, I sohpeila palimaun, re bikini. I pil sohpeila palimaun, re bikini. Uhdahn re paliwar mwahu, re bikini, re bikini. Pwe re bikini. Irail pwunja bikini. Re bikini. Sohte me I kilangada, sohte bikini. Oe, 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 re bikini. Oe, oe, re paliwar mwahu, mese mwahu. Oe, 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 re bikini. Oe, oe, oh, ah, bikini. Oe, oe, re paliwar mwahu, mese mwahu. Oe, oe, oh, ah, bikini. Oe, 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 oh, bikini. Sohte me I kilangada, sohte bikini. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko nan station ansou kiset, minit 13 dohlier kuloak 7, ma I ketin kaweidkilahr ngilen koul kaselel kan en Pohnpei sang radio en Pohnpei, Radio V6AH. V6 Production. It's a rude boy beat. Hey, we got your boy Rude Boy, Radar Steven, and D-Fat. What up? medek kin mendo, pwe kin lelki, pakiong, kin musiko ko kakale. Bring it, bring it back, baby, bring it, bring it back. Baby, let me take your hand, here we go to the dance floor. Give it to you from the back, rude boy, gonna take you to the early morn. 'Cause you sway it to the left, and you sway it to the right. 'Cause I'm holding on your body till the break of light. Yeah. Kalahngan en kupwur koaros me ketin peipeian sapwellimar radio kan ni menseng en rahnwet, live feed nan Facebook pohn Pohnpei Public Broadcasting Corporation, nan YouTube ni menseng kapw en rahnwet. Oh maing ko, nan station en soupiset, minit 23 pil alahr kuloak 7. Oh kitail pahn pwoson nan program en kamwetipen kupwuramwail kan ong kaunopen konot eisek tungoal en menseng en rahnwet. Ladies and gentlemen, I give you V6 Productions. We got your boy Rude Boy, Ray Steven, and Gut. Tell him, Gut. Hey. Tirong kan, sokoto, sokowei, sokosok selipwi, lelikihda, oh pahkihda. Ia duwe, apw dance, let's go, let's go. Shake it down, girl. Come on, shake it down, girl. Mweredi, koi toki giant. One shot of it, musu musu cup all the way in the morning. Sele sele cup till the sun rise up. RBY. Yes, sir. Shake it down, break it to the ground. Go down again, let it be. Hey, go down again, back it, back it. Put down the man, garlic, show me. What's up to the back that you mask? Mela magala, put down the back, back for the man, garlic. To a am no no, to a am ba ba, maybe no risk out. JK, boom boom, let's go. Music up, music up. Hey, music up, music up. Now music up, music up. Music up, music up. Hey, boom boom, masi masi, boom boom. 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 Koarusie maing ko nan station en souset, minit 36 daulier kuloak 7, re ketin komwkomwei sang radio en Pohnpei, Radio V6AH, live feed nan Facebook oh YouTube, Pohnpei Public Broadcasting Corporation, ni menseng mwahu en rahnwet. All right. Here we go again. V6 Productions, right back at it again. We got your boy, Rude Boy, Reynard Steven, Wawa, and Kut. Kalahngan en kupwur koaros me konehng station en souset, minit 20 mwohn kuloak 8, oh ni kuloak 8 nimenseng kapwun rahnwet. Nin duwen koasoandi en Salmah program, kitail pahn ketin ketilong, ketin karongepene audepen program me kin sansal kuloak 8, iei met program en Enginkehlap. Kitail pil pahn komwkomweiski len koul kaselel en Pohnpei me pahn sang pwihn en koul en Kitti Solid Value. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, ansou tikitik teipan kidlao ketin karonge audepen program en Enginkehla. Kaselehlie maing ko. Record nan sapwellime Enginkọlap de weekly radio program me wia mehn kapehse me kaunopadahr sang sapwellimamwail ohpis en kepina. Eri iang ngehi sapwellimamwail ladu, Perenda Hadley Eperiam, oh Wahnken Madolenihmw de Nahlaiohn Kopin Samwei me pahn sakarada. Mwowe ahi tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Kauno Koht ieias, Kaip Onilap, pohn erekiso en Pohnpei, Isoko, Likend ko, Nahnalek ko, oh Nahnkeniei ko, wauneki lapalap akan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk, oh government. Eri iet akan ire kan me pahn sansal nan prokram wet. Keieu, ni Tisempe 15 en pahr 2020, wihk nekiero, Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Reed B. Oliver, patohwanda kasarawien kaula mwotomwot ehu ong irail idihda kan ong board member en PPA, Personnel Review Board oh Sports Commission. Kasarawi mwotomwot wet wiawi nan wasahn wielamalam en ohpis en Kepina Peilapalap, Kolonia. The Honorable Stevick Edwin, Vice Speaker en Pohnpei Legislature, me patohwan weliandi Speaker Lambert oh patohwanda kisin likou en kadehde de certificates ong irail idihda kan. The Honorable Shelton Ned, me patohwan wia kapakap en ritingada kasarawi mwotomwot wet. Nan kasarawi wet Kepina patohwan wia ah tungoal sakaradahn kaping ong irail akan me patohwan idihdahr oh aledier kaulahn pwukoa. Kepina pil patohwan wia ah tungoal sakaradahn kaping tohrohr ehu ong The Honorable Lambert, Speaker en Pohnpei State Legislature, oh ionge senators teikan pwehki likilik oh utuht me re tungoalenki de sapwellimaniki ong irail idihda kan me aledier kamanaman. Kepina Oliver patohwan kaweid irail idihda pwukat en nantihong oh utungada pwukoa doadoahk kesempwal akan me re pahn patohwan pahkihong wehi de wehin Pohnpei pwehn kak pweida mwahu. Kepina Oliver pil patohwan me ehu ansou kesempwal ansou wet, sounpwongin Krismas, kitail en sawaspene, miniminpene, oh apwalihwei sapwellimatail de atail tungoal pwukoa kan ong wehi. Mrs Sina N. Lawrence patohwan weliandi pein ih oh irail idihda kan wia arail tungoal kaping mwuledek ong ohpis en Kepina oh Pohnpei State Legislature pwehki koapworopwor oh likilik me pali riau pwukat sapwellimaniki de tungoalenki ong irail akan me kasarawi ni rahno oh pil patohwan me re pahn patohwan wia arail tungoal kak koaros en papah wehi. Vice Speaker, The Honorable Stevick Edwin, patohwan weliandi Speaker en Legislature oh wia ah tungoal kaping laud tohrohr ehu ong Kepina en wehin Pohnpei pwehki pweidahn doadoahk me sansal. Vice Speaker patohwan katamanki irail me aledier kaulahn pwukoa ren nantihong oh kapwaiada arail pwukoa kan, oh ren pil kak audaudkihda sawas de kaweid akan me pahn kin patohsang Legislature pwehn kak utungada arail tungoal doadoahk kesempwal akan me re pahn patohwan pahkihong wehi pokon. Irail akan me patohwan aledier kaulahn pwukoa me iei sang Pohnpei Port Authority, Mrs Sina Lawrence, Sports Commission, Mrs Julia Bonaparte Daynard sang wehin Nett, Mr O'Neil Lepen sang Mwoakilloa, Mr Johnny David Jr sang wehin Kitti, oh Mr Dusty Samuel sang wehin Sapwuahfik. Personnel Review Board, iei Miss Shirley Ann Ligor, Miss Merita Enos, Mr Anthony Daynard, oh Mr Mark Kostka. Keriau en ire me pahn sansal nan sapwellimatail prokram en Enginkehla, Mwoalen Wahu Kotdi. Ni Esil, Tisempe 16, pahr 2020, en wihk nekiero, Mwoalen Wahu Ileile en Pohnpei kotdi. Kotdi wet wiawi nan wasahn wielamalam en ohpis en Kepina, Peilapalap, Kolonia. Ihr Wasa Lapalap, Mwohnsapwo ko oh Isonahnken ko me ketin sapwellimankidahr kotdi wet: Wasa Lapalap Isipahu, Nanmwarkien wehin Madolenihmw; Nahnpwutak Pikeniap, Nanmwarkien wehin Sokehs; Doakoso, Nanmwarkien wehin Pingelap; Isoko, Isonahnken en wehin Madolenihmw; Isonahnken en wehin U; Isonahnken en wehin Nett; Wasai Kitti, me wia weliepen Soukisehlong, Nanmwarkien wehin Kitti, oh Wasai Nett. Nan sapwellimahr agenda, oaralap siluh me re ketin kupwurohda pwehn audehda sapwellimahr wiekupwur. Keieun Oaralap, e pidda COVID-19. Keriau, ohpis en sahpw, me pid notonot en sahpw nan wehin Pohnpei. Oh kesiluh, ohpis en sahpw, ohlahn wasahn padok kan nan Pohnpei. Sang nan ire oaralap pwukat, ehute me re ketin sapwellimanikihda me iei COVID-19. A ire riau me pidada sahpw, re ketin kapwandehla ehu ansou mwuhr. Director en kempahn roson mwahu, Mr. Winsner David, me patohwan pah kupwur rahno oh sakarkihda pahn kupwur ire kan koaros me pidda COVID-19 de kepinsalehd luhmwuhmw coronavirus ong oaralap de updates oh irair en COVID-19 me mie Pohnpei rahnwet. Kesiluh, Kepina Oliver sainialahr Legislature Bill 129-20 ong Turtle Conservation Zones. Ni alem en wihk nekiero, Tisempe 18, pahr 2020, Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Reed Oliver, patohwan kamanalahr kamwomwadahn kosonned Legislature Bill nempe 129-20, me ruwese wasahn apwalih nahk wehi, de sea turtle, nan wehin Pohnpei. Kepina patohwan wia ah tungoal kaping ong Rosa E. Rospain Kitty, pwehki sapwellimara kupwur utuht oh sawas me mie ong wasa oh apwalipen mahn menet wehi. Kepina pil wia ah tungoal kaping tohrohr ong koaros me iang utungada doadoahk kesempwal wet sangete nan ohpis de government, lellahng irail pwihn en kaminimin teikan likin ohpis de NGOs kan me patohng oh kadehde Kepina ah patohwan kamanahla de sainiala kosonned wet iei me iangahki Rosa oh Rospain Kitty, Director en tohto de keirdahn pai en wehi, Mr. Hubert Yamada, Administrator en ohpis en Fisheries oh Aquaculture, Mr. Daker Abraham, Special Assistant ong Kepina, Mr. Kapili Kapele, Mr. Eugene Joseph, me wia Executive Director ong CSP, Conservation Society en Pohnpei, Wendolin Rocio Marcus, oh Santiago Joab Jr. sang Micronesian Conservation Trust, oh pil Miss Elizabeth Turk, Director en Conservation oh Planning sang Nature Conservancy. Ire kapahieu, kasarawien pweidahn doadoahk. Ni alem en wihk nekiero, Tisempe 18, Kepina en wehin Pohnpei, First Lady, oh keriaun Kepina patohwan patohng irail moangmoangen ohpis kan, tohndoadoahk kan, oh wia arail tungoal kaping nan sounpwong wet. Mr. Hubert Yamada, Director en R&D, me patohwan weliandi koaros oh wia sakaradahn loulou de kapakap. Nan prokram, kisinlikou en kaping riau, Life Saving Certificates, patohda sang Department en Public Safety pwehn pohnese mwahnakapw riemen, Lieutenant Jason Gonzaga oh Ambulance Driver Willie John, ong ni doadoahk mwahu me ira patohwan wia doare momour en aramas ansou kis samwalahr. Certificate en training kei pil iang patohda ong irail tohndoadoahk en state government kan me patohngehr kasukuhl de training en Public Administration for Governmental Affairs, Financial Management Regulations, oh Tax Laws en Pohnpei State. Pohnangin tohndoadoahk me 100 me iangehr towehda kasukuhl pwukat. Kasukuhl pwukat tepdahr nan tepin pahr wet ni course 34 me re patohwan kanekelahr sang nan Mahs en pahr 2020 leledo rahnwet. Kasukuhl wet pahn pil pwurehng tepda nan Senweri 2021 patohla pahn apwalipen Financial Advisor, Mr. Kelly Keller. Kepina patohwan wia ah tungoal kaping oh peren en Krismas ong tohndoadoahk koaros nan pahr wet. E pil patohwan wia ah tungoal kaping tohrohr ong kempa koaros me kin wiewia arail tungoal pwukoa doadoahk nan awa 24 koaros nipwong oh nin rahn, me pil iangahki Department en Public Safety, kempahn roson mwahu, PUC, Telecom, Vital, Petrocor. Kepina patohwan me pwukoa oh doadoahk me kamwakamwakid government koaros mie kahrepe oh mie katepe. Ihme kahrehda emenemen en pein kanaiehng ah tungoal pwukoa me kin pahki ong wehi. Miniminpene oh sawaspene iei me wia poahsoan en ong en koahlap. Ire kalimau, iei ire kapw me pid ahl. Sang ni ohpis en T&I de Transportation oh Infrastructure, Isonahnken en wehin Madolenihmw, Mr. John Adolph, repwohtki project kan nin duwen ah pahn sansal. Peipilahn ahl en Madolenihmw kan, spot maintenance, phase 1, 2 oh 3, percent 100 unseklahr. Peipilahn ahl en Kurum Weinu, upgrade, percent 100 unseklahr. Peipilahn ahl en Awakpah, upgrade, percent 100 unseklahr. Peipilahn ahl en Mapwsi, Kolonia Town, maintenance, percent 100 unseklahr. Peipilahn ahl en Saladak Weinu, percent 100 unseklahr. Katehlapilahn nan Masanial, 4TY, percent 100 unseklahr. Kaping pil doke PTA de Pohnpei Transportation Authority me Mr. Wilson Panuel moangmoange de apwahpwalih oh tohndoadoahk koaros en PTA me kin apwalih doadoahk kan me iangahki apwalipen oh kamwahulahn ahl akan. Ire kaweneu oh kaunseklahn ire nan sapwellimatail prokram en ong en kehlap en ansou wet, e pid COVID-19 updates de iren luhmwuhmw de kepinsalehd coronavirus. Iei met report en kepinsalehd COVID-19 sang Tisempe 15 lel 11, pahr 2020. Report kasalehda uwen kepinsalehd COVID-19 nan sampah, Guam, Hawaii, FSM, Palau. Report wet sang kempahn roson mwahu. Nan sampah, dahme sansal me kamehleldahr COVID-19 de kepinsalehd luhmwuhmw coronavirus, patopato ni 2,000,069, pahlopw 83,855. Luhmwuhmw coronavirus kapw nan sampah patopato ni million 4, pahlopw 67,519. Irail me kepinsalehdahlahr de mehkilahr coronavirus patopato ni million 1, limelepw 86 de 6. Nan wehin Hawaii, irail akan me kamehleldahr me tungoalenkidier luhmwuhmw de kepinsalehd coronavirus patopato ni 18,864. Irail akan me tungoalenkihdi de sapwellimankidahr coronavirus case kapw nan wehin Hawaii patopato ni 678. Irail akan me mehkilahr de kepinsalehdahlahr sang coronavirus patopato ni 200, irail me 268. Nan wehin Guam, me kamehleldahr patopato ni 6,959, case kapw patopato ni 191, irail me kepinsalehdahlahr patopato ni 113. Seipan, irail me kamehleldahr tungoalenkidier luhmwuhmw de kepinsalehd coronavirus patopato ni 113, case kapw patopato ni isimen, irail me mehkilahr nan wehin Seipan patopato ni me riemen. Nan wehin Mwahsel, irail me kamehleldahr me tungoalenkidier coronavirus de kepinsalehd coronavirus patopato ni me pahmen, saikinte case kapw, saik me pil ehu alehdi, oh irail me kepinsalehdahlahr saikinte nan wehin Mwahsel. Nan wehin Palau oh FSM, ahpw mehlel Pohnpei, kitail pil tungoalenkidier kapai kaping sang Kauno pwehki saikinte aramas nan wehin Palau oh FSM me sapwellimankidier de tungoalenkidier kepinsalehd de luhmwuhmw coronavirus. Met me kairalahr prokram en Enginkehla nempe 41-20, kausapwal rahnmwahu en popohl oh perenen Krismas oh parakapw mwahu ong koaros tohn Pohnpei. Maing ko, iei met audepen prokram en Enginkehla oh pwehn kak en kawasa kupwuramwail kan ong me pid update en COVID-19 me pahn sansal ansou kiset nin duwen alahldier rahnwet, January 8, 2021. Nan sampah pwon, nin duwen eh kapatpenehr oh sansal nan mehn kapehse kan me se kin songosong en kapehsehiong tohn wehi, sampah confirm case patpato ni uwen tohtohn aramas 87,568,169. Me sosoumwahukier soumwahu wet aramas 36,752,899. Me mehla ong nan sampah nin duwen eh alahldier aramas 1,898,824, oh me mwahula patpato ni uwen tohtohn aramas 48,944,445. Nan wehin Amerika, nin duwen eh pil alahldier nan mehn kapehse ehu me pid COVID-19 update, wehin Amerika soumwahu kehda case me kadirekdahr wasa wet patpato ni uwen tohtohn aramas 21,559,606. Me mwahulahr aramas 11,003,762. Me mehla patpato ni uwen tohtohn aramas 364,997. Oh me mwahula patpato ni uwen tohtohn aramas 9,690,971. Nan wehin Hawaii, nin duwen eh pil kadirekdahr rahnwet ni kuloak 6, confirm case patpato ni uwen tohtohn aramas 282,527. Me sosoumwahu aramas 282,228. Me mehla aramas 299. Me mwahula aramas 12,083. Wehin Guam, case confirm patpato ni aramas 8,347. Me sosoumwahu aramas 1,596. Me mehla aramas 124, oh me mwahula aramas 6,707. Saipan, case kadirekdahr patpato ni uwen tohtohn aramas 125. Me sosoumwahu aramas 92. Me mehla aramas riemen, oh me mwahula aramas siliakan riemen. A iei met me I kin kawasa kupwuramwail kan ong nan me pid update en COVID-19 nempe kan me se kin songosong en patohwan pahkihong tohn wehi, ren iang ketin mwahngih de patohwan soumwahu COVID-19, oh sansal me ni limatail pei wet me lel FSM, kitail saik iang alehdi COVID-19. Minit 19 daulier kuloak 8, oh kitail pahn pousehwei prokram en kamwaite pen kupwuramwail kan. My lonely life. Kitail pahn ketilong ketin karongepen audepen pakair sang ni ohpis en usuhs en National Election. Pakair ong pwihn en apwalih wadek oh driver en usuhs. Pakair ong wehi pokon, pakair wet audahr sang ni ohpis en usuhs en FSM ong wehin Pohnpei, pwehn kalelehki koaros me amwail tungoal akan pahn sansal pah me kumwail idihdahr pwe kumwail en apwalih wadek kilele usuhs oh driver ong usuhs en Congress ni Mahs 2, 2021. Eri iet amwail tungoal akan ong Election Board Member. Lepin usuhs nempe ehu me wiawihkihda Kolonia Sokehs. Kohpwahn usuhs nempe ehu me patoh mine sukuhl me pahn pwukoahki apwalih iei President Eldred German oh Rodney Jeffrey Hadley. Kohpwahn usuhs nempe riau oh mine sukuhl me pahn apwalih iei Judy Alter David German oh Pastora Harry. Kohpwahn nempe siluh oh mine sukuhl, Magdalena Santiago German oh Eumerlin S. Rudolph. Kohpwahn nempe pahieu Kolonia School, Lorna Tale German, Margaret Celestine. Kohpwahn nempe limau Nahsen Pohnrekiet, Matthias Timothy German oh Pedro Taik. Kohpwahn nempe weneu Kolonia School, Roslyn Ricardo German oh Jason Sam. Oh kohpwahn nempe isuh Kolonia School, Frankie Hadley German oh Switson Aloka. Ong kohpwahn usuhs kan nan wehin Sokehs Election District nempe ehu. Kohpwahn nempe ehu ni ohpis en wehin Sokehs, Lucas David German oh Larinda Saul. Kohpwahn nempe riau ni Sinakoken Mwalok Sapwon, Siositi Soas German oh Ricky Alex. Kohpwahn nempe siluh ni Sinakoken Dalpei Sapwon, Glenna Lepen German oh Pelsina Ned. Kohpwahn nempe pahieu ni Center en Sokehs de Roye, Eliansi Warren German, Seilinda Werner. Kohpwahn nempe limau ni imwen Ricky Susaia Lukunot Soledi, Jamina Susaia German oh Nanette Agrippa. Kohpwahn nempe weneu ni imwen Hadley Smith, Daniel Salik German oh Anastasia Liemen. Kohpwahn nempe isuh ni Nahsen Kousapw Kepin Kep, iei Josephine Kalep German oh Iesko Sam. Kohpwahn usuhs nempe waluh ni imwen sukuhl en Sekere, Chairman iei Ander Philip Junior oh Betty Edward. Kohpwahn nempe duwau ni imwen Bernard Jonah Likie, me Chairman iei Gaudencio Candido oh Lorlene Jonah. Kohpwahn nempe 10 ni imwen Linjak Pora Siol, me pahn pwukoahki apwalih Robinson Anton German oh Linjak. Kohpwahn nempe 11 ni Nahsen Lewetip, me pahn apwalih iei Francisco Joel German oh Charlemagne Joab. Kohpwahn nempe 12 ni Nahs, kupwurmahk, ni en Joachim Joel ah tungoal Nahs Tomwara, me pahn apwalih iei Laura A. Joel German oh Ayolin Joel. Kohpwahn nempe 13 ni Nahsen Kousapw Kipar, Christina Frederick German oh Litterlin Santos. Kohpwahn nempe 14 nan Mal Palikir, Culture Johnny German oh Johnny Gabriel. Kohpwahn nempe 15 ni Nahsen Kousapw nan Madap, me pahn apwalih iei Bowen Hadley German, Remenster Hadley. Oh kohpwahn nempe 16 Pakin, me pahn pwukoahki apwalih iei Dickson Maipi German oh Ismael Linge. Ong dekehn likin Pohnpei Election District nempe ehu, kohpwahn nempe ehu ni ohpis en Sapwuahfik, me pahn apwalih iei Sayoko Philip German oh Stefan Seven. Kohpwahn nempe ehu ni ohpis en Kapingamarangi, me pahn apwalih iei Rensburg Tikapa German oh Herlin A. Paulus. Kohpwahn nempe ehu ni imwen Endelina Siproi, me pahn apwalih iei Endelina Siproi, Chairman, oh kohpwahn usuhs nempe ehu ni ohpis en wehin Nukuoro iei Danny Leopold, Chairman, oh Augustine Leopold, ira me pahn apwalih. Ong absentee VAAB de kehn likin Pohnpei, kohpwahn usuhs nempe riau ni nahsen sapwahpik nan peper, me pahn apwalih iei Blandina David, Chairman, oh Julian Nelper. Kohpwahn usuhs nempe riau ni nahsen Nukuoro nan peper, me pahn apwalih iei Kioko Erwin, Chairman, oh Annalise Rudolph. Ong Kapingamarangi, kohpwahn usuhs nempe riau ni nahsen Pohrakied, me pahn apwalih iei Grace Tikapa, Chairman, oh Clay Paulus. Ong VAABB ENEC Office, Election District nempe ehu, iei kohpwa me pato NEC Office nan Kolonia, me pahn pwukoahki apwalih iei Anderson Peter, Chairman, oh Merlin Jack. Ong kumwail kan nan wehin Madolenihmw me pahn pwukoahki apwalih kohpwahn usuhs kan, de Election District nempe riau, me wiawihkihda wehin Madolenihmw oh wehin Kitti. Kohpwahn usuhs nempe ehu ni imwen Elberice Raymond Alokap me pahn apwalih iei Maria Mathias oh Eli Raymond me Chairman. Kohpwahn usuhs nempe riau ni imwen Alpenster Henry iei Upwutek, me pahn apwalih iei Wensi Emil, Chairman, oh Nisro Emil. Kohpwa nempe siluh ni imwen sukuhl en ESDM Kinakep, me pahn apwalih iei Yosper Penias, Chairman, oh Alminer Kusto. Kohpwa nempe pahieu ni imwen Salsin Peter Arou, me pahn apwalih iei Marlene Ada, JD Carl, Chairman, oh Salsin Peter. Kohpwa nempe limau ni imwen Wensner John Owa, me pahn apwalih iei Werner John, Chairman, oh William Ter Bedley. Kohpwa nempe weneu ni imwen Dadasi Shelton Mesiso, me pahn apwalih iei Jefferson Ferdinand, Chairman, oh Tersain Shelton. Kohpwa nempe isuh ni imwen sukuhl en Lukop, me pahn apwalih iei Steve Levi, Chairman, oh Edward Albert. Kohpwa nempe waluh ni imwen Patrick Kanichi Paliasep Metup, me pahn apwalih iei Lucifer Alexander, Chairman, oh Relina Simon. Kohpwa nempe duwau ni imwen Elwell Ludrick Dolapwail, me pahn apwalih iei Honor Waitol, Chairman, oh Saksi Max. Kohpwa nempe 10 ni imwen sukuhl en Sapwalap, me pahn apwalih iei Aline Albert, Chairman, oh Billy Boy Lukner. Kohpwa nempe 11 ni sinakoken Nansalo Peace, me pahn apwalih iei Jackson Luke, Chairman, oh Andy James. Kohpwahn usuhs nempe 12 ni imwen Sayoko Johnson Elielui, me pahn apwalih iei Charles Johnson, Chairman, oh Tersina Perez. Kohpwa nempe 17 ni imwen Thomas Kupo Diadi, me pahn apwalih iei Presner Kostikan, Chairman, oh Elijah Kupo. Kohpwahn usuhs nempe 14 ni imwen Tyson David Ponauleng, me pahn apwalih iei Nixon Sylvanus, Chairman, oh Richie David. Kohpwahn usuhs nempe 15 ni imwen Gregorio Paulus nan Kapira, me pahn apwalih iei Peter Paulus, Chairman, oh Serlina Paulus. Kohpwa nempe 16 ni imwen Bernard Martin, me pahn apwalih iei Persin Martin, Chairman, oh Senterina Alton. Kohpwahn usuhs nempe 17 ni imwen Walters Ferdinand Sapwerak, me pahn apwalih iei Nelson William, Chairman, oh Melerine Ferdinand. Kohpwahn usuhs nempe 18 ni imwen Oster Johnny Parau Kaproi, me pahn apwalih iei Lorina J. Elias, Chairman, oh Franza Augustine. Kohpwahn usuhs nempe 19 ni nahsen Chamoroi, me pahn apwalih iei Darlene Sylvanus, Chairman, oh Merwin Sylvanus. Kohpwahn usuhs nempe 20 ni imwen sukuhl en Chamwan, me pahn apwalih iei Enser Joseph, Chairman, oh Roland Johnny. Kohpwahn usuhs nempe 21 ni imwen Isaac Kalen Leak, me pahn apwalih iei Semen Sylvanus, Chairman, oh Isaac Kalen. Kohpwahn usuhs nempe 22 ni sinakoken Mand, Me pahn apwalih iei Duncanson Johnson, Chairman, oh Daxon Solomon. Kohpwa nempe 23 ni imwen Enrico Wade Delour. Me pahn apwalih iei Jacqueline Santiago, Chairman, oh Jumita Etse. Kohpwa 24 ni imwen sukuhl en Wapar. Me pahn apwalih iei Andreas Howley, Chairman, oh Permin Chipen. Kohpwa nempe 25 ni Snow-Ken nan Pahlap. Me pahn apwalih iei Amanda Philip, Chairman, oh Paul Henry. Kohpwa nempe 26 ni imwen Elder Ringlen Lord Powe. Me pahn apwalih iei Elder Ringlen, Chairman, oh Tania Pelep. Kohpwa usuhs nempe 27, Lord Pah, imwin Diadi, oh me pahn pwukoahki apwalih iei Charlene Rosario, Chairman, oh Marlene Chipen. Ong irail sounapwalih usuhs kan nan wehin Kitti, me iei Election District nempe 2. Kohpwa usuhs nempe 1 me Patu Alekot, me pahn apwalih iei John Mauricio, Chairman, oh Rodrigo Anton. Kohpwa usuhs nempe 2 me Patu ni imwen Francisco Alphonse Roy Powe, me pahn apwalih iei Maxon Alphonse, Chairman, oh Francisco Alphonse. Kohpwa usuhs nempe 3 ni Nasen Roy, Kousapw Roy Pah, me pahn apwalih iei Justine Une, Chairman, oh Leonard Alphonse. Kohpwa usuhs nempe 4 me Patu ni imwen Catalina Pablo Rentu, me pahn apwalih iei Catalina Pablo, Chairman, oh Gerson Joshua. Kohpwa usuhs nempe 5 me Patu ni Nasen Leik Mudok, me pahn apwalih iei Sonia Family, Chairman, oh Arlene Edward. Kohpwa usuhs nempe 6 ni Nasen Pohnpwel Pahs, me pahn apwalih iei Loretta Ladore, Chairman, oh Leilin Henley. Kohpwa usuhs nempe 7 ni imwen Lino Miguel Olepel, me pahn apwalih iei Adelino Alphonse, Chairman, oh Michael David. Kohpwa usuhs nempe 8 me Patu ni imwen Arnold Pehmwet Kepinne, me pahn apwalih iei Victoria Souken, Chairman, oh Arnold Pehmwet. Kohpwa usuhs nempe 9 ni imwen Pensis Andreas Mwakot, me pahn apwalih iei Simon Andreas, Chairman, oh Carlinda Andreas. Kohpwa usuhs nempe 10 ni Nasen Nanmangel Nanmangel, me pahn apwalih iei Jason Manuel, Chairman, oh Clara Elias. Kohpwa nempe 11 me Patu ni imwen Constantino Cosmas Kepinne en pein Powe, me pahn apwalih iei James Moya, Chairman, oh Constantino Cosmas. Kohpwa usuhs nempe 12 ni imwen Wilton Serapio en pein Pah, me pahn apwalih iei Catalina Peter, Chairman, oh Roman Sewelian. Kohpwa nempe 13 me Patu ni imwen Petrus Elias Delewa, me pahn apwalih iei Marcelino Linus, Chairman, oh Clara Anton. Kohpwa nempe 14 me Patu Nan Pei Memorial School, Kipar, Pail, me pahn apwalih iei Wagner David, Chairman, oh Welton August. Kohpwa usuhs nempe 15 ni imwen Melis Santos Rongketi, me pahn apwalih iei Nixon Santos, Chairman, oh Jocelyn Jonathan. Kohpwa usuhs nempe 16 me Patu ni Sinakoken Nanmand, me pahn apwalih iei Blesner Luther, Chairman, oh Eliner Miguel. Kohpwa usuhs nempe 17 ni imwen sukuhl en Salapwuk, me pahn pwukoahki apwalih iei Sosper Manuel Junior, Chairman, oh Aquila Washington. Kohpwa usuhs nempe 18 ni imwen Jackson Frederick Diadi, me pahn pwukoahki apwalih iei Jackson Frederick, Chairman, oh Ringland Albert. Kohpwa usuhs nempe 19 me Patu ni Nasen Seinwar, me pahn apwalih iei Kingston Road, Chairman, oh Patterson Artis. Kohpwa usuhs nempe 20 ni imwen Prudencio Andreas Tomorolong, me pahn apwalih iei Rickson Barnabas, Chairman, oh Itiponso Barnabas. Kohpwa usuhs nempe 21 ni Nasen Pwutoi, me pahn pwukoahki apwalih iei Jasper Frederick Thurman oh Jenny Damian. Kohpwahn isis nempe 22 me patohwan imwen Luciano Ioanis Pehleng, me pahn pwukoahki apwalih iei Damian Ioanis Thurman oh Ioanis Simon. Kohpwahn isis nempe 23 me patohwan imwen sukuhl en Pehleng, me pahn apwalih iei Merperina Heinrich Thurman oh Kingston Nicholas. Kohpwahn isis nempe 24 ni nahsen kousapwdian ni imwen Auliklong, me pahn pwukoahki apwalih iei Daiselin Samuel Thurman oh Charlene Ioanis. Kohpwahn isis nempe 25 ni imwen Patrick Paul Paies, me pahn pwukoahki apwalih iei Yosimina Paul Thurman oh Celestino Bartolome. Kohpwahn isis nempe 26 ni imwen Ander Benignus Tomora, me pahn apwalih iei Jeffrey Benignus Thurman oh Angeline Benignus. Oh kohpwahn isis nempe 27 me patohwan imwen Mikel Robi Nanmadap, me pahn pwukoahki apwalih iei Michael Robi Thurman oh Bulgario Alexander. Ong VAAPP NEC Office, kohpwa nempe 1 iei me patoh NEC Office, me pahn apwalih iei Ivan Elio oh Memorita Abraham. Ong kumwail kan me pahn apwalih kohpwahn isis kan nan wehin Net, Election District nempe 3. Kohpwahn isis nempe 1 me patoh Pohnpei ni en Mathias Victor ah tungoal ehu, me pahn apwalih iei Elvis Edgar Thurman oh Markwin Victor. Kohpwahn isis nempe 2 me patoh Lenger ni en Salter Lohn ah tungoal ehu, me pahn apwalih iei Stanis Thaddeus Thurman oh Salperi Lohn. Kohpwahn isis nempe 3 me patoh ni en Leolan ah tungoal nahs Palpowe, me pahn apwalih iei Elmer David Junior Thurman oh Carlene A. Callen. Kohpwahn isis nempe 4 ni imwen Petra Iriarte Dolokei, me pahn pwukoahki apwalih iei Brigida Iriarte Thurman oh Tracy May Caleb. Kohpwahn isis nempe 5 ni nahsen Takaio Paliais, me pahn apwalih iei Celedonia Helgenberger Thurman oh Reagan Hyken. Kohpwahn isis nempe 6 ni ohpis en wehin Net Kamar, me pahn apwalih iei Albert Lee Gore Junior Thurman oh Jimmy Bonaparte. Kohpwahn isis nempe 7 ni nahsen Meitik Kousapw Meitik, me pahn apwalih iei Franklin Rosario Thurman oh Marilyn Augustine. Kohpwahn isis nempe 8 ni imwen Bellarmine Edwin Eirike, me pahn apwalih iei Rebecca Anton Thurman oh Sancherina Searcy. Kohpwahn isis nempe 9 me patoh ni imwen David Adley Nanpil, me pahn pwukoahki apwalih iei Cecilia Tamerlan Thurman oh Latania Hadley. Kohpwahn isis nempe 10 me patoh ni nahsen Kousapw Dolonier, me pahn apwalih iei Ramini Panuelo Thurman oh Randy Philip. Kohpwahn isis nempe 11 me patoh ni imwen Paro Blues Dolokop, me pahn apwalih iei Selicher Blues Sisea Thurman oh Elcher Blues. Kohpwahn isis nempe 12 me patoh ni nahsen Paremkep oh me pahn pwukoahki apwalih iei John Atlas Thurman oh Albert Koike. Ong kohpwa kan en wehi Sohn, Election District nempe 3, kohpwahn isis nempe 1 me pahn pwukoahki apwalih, de me patoh ni imwen Robus Celestine, oh me pahn pwukoahki apwalih iei Jules Celestine Thurman oh Michelina Cantero. Kohpwahn isis nempe 2 me patoh Awak, nahsen Mwomwohdiso Catholic, me pahn apwalih iei Elizabeth Alphonse Thurman oh Anthony Lanatore. Kohpwahn isis nempe 3 ni ohpis en Chamorro, me pahn apwalih iei Kulian Marino Thurman oh Justin Heron. Kohpwahn nempe pahieu me patoh ni imwen sukuhl en saledek, me pahn apwalih iei Sonser Edgar, Chairman, oh Janet Oscar. Kohpwahn nempe limau me patoh ni imwen Sosi Adalbert Roy, me pahn apwalih iei Lisa Adalbert, Chairman, oh Anton Tonre. Kohpwahn nempe weneu me patoh ni imwen Alexio Andreas Nanwenen Roy, me pahn apwalih iei Bertolina Bernardo, Chairman, oh Augustine Andreas. Kohpwahn nempe isuh ni imwen Salvador David, me pahn pwukoahki apwalih iei Premier Wilson, Chairman, oh Jason David. Kohpwahn nempe waluh me patoh ni imwen Paulus Lohn Mwale de Pehk, me pahn apwalih iei Tammy Dano, Chairman, oh Kei Young Chin Lee. Oh kohpwahn nempe duwau me patoh ni imwen Makodo William Mwan, me pahn apwalih iei Anster William, Chairman, oh Hudson Philip. Dekehn likin Pohnpei ED de Election District nempe siluh, Pingelap Mwokil. Kohpwa nempe ehu ni ohpis en Pingelap, me pahn apwalih iei Esirise Ernest, Chairman, oh Eric Ernest. Patoh Mwokillo, kohpwa nempe ehu ni ohpis en Mwokillo, me pahn apwalih iei Merlinda Henry, Chairman, oh Emima Hudson. Ong absentee en dekehn likin Pohnpei Election District nempe siluh, Mwokillo, kohpwa nempe riau me patoh ni nahs en Mwokillo Nanpeper, me pahn apwalih iei Yuslin Alexander, Chairman, oh Roster Lemuel. Ong Pingelap, kohpwa nempe riau me patoh ni nahs en Pingelap Nanpeper, me pahn apwalih iei Betty Clark William, Chairman, oh Delina Ioanis. Ong ni imwen welien Pohnpei, me pahn pwukoahki apwalih iei Renselin Wilson, Chairman, oh Kayleigh Paul. Ong absentee en Kolonia, Lepti nempe siluh, me pahn pwukoahki apwalih iei Eugenia Moses, Chairman, oh Julie Bonaparte. Ong Pohnpei Tabulating Committee members de irail kan me pahn pwukoahki wad usuhs, nempehn kohpwa, mwaren me pahn wadek, oh wasahn wadek usuhs nan Kolonia Town. Kohpwahn usuhs nempe ehu oh nempe pahieu, me patoh Omne School, de wasahn wadawad Omne School, me pahn wadek usuhs, Salvador Jacob, Chairman, Kimia Louis, oh Johnsper Frederick. Kohpwahn usuhs nempe weneu oh nempe isuh, wasahn wadek usuhs Omne School, me pahn apwalih Sincere Samuel, Chairman, Priscilla Pisa, oh Rosalind Mudong. Kohpwahn usuhs nempe riau oh nempe limau, wasahn wadek usuhs Omne School, oh Alex Wichep, Chairman, Henry Frederick, oh Susan Victor me pahn pwukoahki. Kohpwahn usuhs nempe siluh, wasahn wadek usuhs Omne School, oh irail kan iei Ludwika Polly Ludwig, Chairman, oh Julie Saul, Bernard Mataki. Nempehn kohpwa, mwaren me pahn wadek oh wasahn wadek usuhs kan nan wehin Sokehs. Kohpwahn usuhs nempe ehu, nempe riau oh nempe siluh, wasahn wadek usuhs ni sukuhl en Sokehs Powe, oh me pahn pwukoahki Joseph Ferdinand, Chairman, Darlington Lepen, oh Mary Materne. Kohpwahn usuhs nempe pahieu, nempe limau oh nempe weneu, wasa iei sukuhl en Sokehs Pah, me pahn pwukoahki Pinersi Retin, Chairman, Reynard Warren, oh Terry Marcus. Kohpwahn usuhs nempe isuh, nempe waluh oh nempe duwau, me patoh ni sukuhl en Sakara, me pahn apwalih wadek usuhs, Beulah Saul, Chairman, Daislin Loney, oh Norbert Samuel. Kohpwahn usuhs nempe 10, nempe 11, nempe 12 oh nempe 13, wasahn wadek usuhs ni sukuhl en Palikir, me pahn apwalih Venancio Kirielmo, Chairman, Francisca Saul, oh Letitia Augustine. Kohpwahn usuhs nempe 14, nempe 15 oh nempe 16, wasahn wadek usuhs ni sukuhl en Palikir, oh me pahn apwalih Maynerlene Aldis, Chairman, McLean Ernest, oh Caius Kirielmo. Nempehn kohpwa mwaren me pahn wadek oh wasahn wadek kan nan wehin Kitti. Group nempe 1, kohpwahn usuhs nempe 1 oh nempe 2, wasahn wadek usuhs iei Roy Elementary School, oh kumwail kan iei Cecilia U. Martin, Chairman, Melinda Esiel, oh Justine Bernard Martin. Group nempe 2, kohpwahn usuhs nempe 3 oh nempe 4, wasahn wadek usuhs iei Roy Elementary School, kumwail kan iei Tony Pablo, Chairman, Albert Carmen, oh Joseph Alphonse. Group nempe 3, kohpwahn usuhs nempe 5 oh nempe 6, wasahn wadek usuhs iei Wona Elementary School, oh iet kumwail kan Kenny Frederick, Chairman, Renseline Latore, oh Julin Pablo. Group nempe 4, kohpwahn usuhs nempe 7 oh nempe 8, wasahn wadek usuhs iei Wona Elementary School, Lerlin David, Chairman, Roland Anton, oh Lanpersky Santos. Group nempe 5, kohpwahn usuhs nempe 9, nempe 10, oh nempe 11, wasahn wadek usuhs iei Anpein Elementary School, Marino Abraham, Chairman, Putrina Frederick, oh Connolly Peter. Kohpwahn usuhs nempe 6, kupwurma group nempe 6, kohpwahn usuhs nempe 12 oh nempe 13, wasahn wadek usuhs iei Anpein Elementary School, Joseph Rowe, Chairman, Siana Peter, oh Elizabeth Waltu. Group nempe 7, kohpwahn usuhs nempe 14 oh nempe 15, wasahn wadek usuhs iei Namboi Memorial School, me pahn apwalih Strickson Anson, Chairman, Queenie Anson, oh Cromwell Abraham. Group nempe 8, kohpwahn usuhs nempe 16 oh nempe 17, wasahn wadek usuhs iei Namboi Memorial School, me pahn apwalih Frederick Abel, Chairman, Welton Santos, oh Watson Panuel. Kohpwahn usuhs nempe 18 oh nempe 19, wasahn wadek usuhs iei Saint War School, me pahn apwalih Leonidas Arthurs, Chairman, Kendrickson Manuel, oh Bruno Barnabas. Kohpwahn usuhs nempe 20 oh nempe 21, wasahn wadek usuhs iei Saint War School, me pahn apwalih Mayorita Yiting, Chairman, Christine Elias, oh Senorita Celestine. Kohpwahn usuhs nempe 22, nempe 23, oh nempe 24, wasahn wadek usuhs iei Palang Elementary School, me pahn apwalih Tweety Ioanis, Chairman, Ketson Gabriel, oh Batsiba Ioanis. Kohpwahn usuhs nempe 25, nempe 26, oh nempe 27, wasahn wadek usuhs iei Palang Elementary School, me pahn apwalih George Barnabas, Chairman, Charles Paul, oh Mixon David. Nempehn kohpwa mwaren me pahn wadek oh wasahn wadek usuhs kan nan wehin Madolenihmw. Group nempe 1, kohpwahn usuhs nempe 1, nempe 2, oh nempe 3, wasahn wadek usuhs iei ESDM Elementary School, me pahn apwalih Paula Carl, Chairman, Yasko Ada, oh Ricky Wilson. Group nempe 2, kohpwahn usuhs nempe 4, nempe 5, oh nempe 6, wasahn wadek usuhs iei Lukop Elementary School, me pahn wadek usuhs Mary Henry Kilimeta, Chairman, Higperson Kato, oh Siper Moses. Group nempe 3, kohpwahn usuhs nempe 7, nempe 8, oh nempe 9, wasahn wadek usuhs Lukop Elementary School, oh me pahn wadek usuhs Rina Filason, Chairman, Anarina Hadley, oh Iper Mikael. Group nempe 4, kohpwahn usuhs nempe 10, nempe 11, oh nempe 12, wasahn wadek usuhs Sapwalap Elementary School, me pahn wadek usuhs Renseline Garland, Chairman, Rosaline Alonso, oh Evangeline Albert. Group nempe 5, kohpwahn usuhs nempe 13, 14, 15, oh 16, Wasahn wadek usuhs iei Sapwellop Elementary School, me pahn wadek usuhs, Eliner Erastus, chairman, Adeline Soram, oh Hendex David. Group nempe weneu, kohpwahn usuhs nempe 17, nempe 18, 19, oh 20. Wasahn wadek usuhs, Madolenihmw Junior High School, me pahn wadek usuhs, Reynold Jack, chairman, Christina James, oh Thelma Johnny. Group nempe isuh, kohpwahn usuhs nempe 21, 22, 23, oh 24. Wasahn wadek usuhs iei Madolenihmw Junior High School, me pahn wadek usuhs, Winona Jean Utley, chairman, Jesse Johnny, oh Hernich Ringland. Group nempe waluh, kohpwahn usuhs nempe 25, 26, oh 27. Wasahn wadek usuhs, Madolenihmw Junior High School, me pahn wadek usuhs, Mayelin Mauricio, chairman, Daisy Eltes Philip, oh Mercilla Hendrick. Nempehn kohpwa mwaren me pahn wadek oh wasahn wadek kan nan wehi Sohno. Kohpwahn usuhs nempe ehu, nempe riau, oh nempe siluh. Wasahn wadek usuhs iei ni sukuhl en Awak, me pahn wadek usuhs, Paulus Sena, chairman, Rita W. Primo, oh Linda Primo. Kohpwahn usuhs nempe pahieu, nempe limau, oh nempe weneu. Wasahn wadek usuhs ni ohpis en wehi, me pahn wadek usuhs, Josephine Paul, chairman, Senelin Penias, oh Richard Raymond. Kohpwahn usuhs nempe isuh, nempe waluh, oh nempe duwau. Wasahn wadek usuhs ni sukuhl en Saladak, me pahn wadek usuhs, Marina Cantero, chairman, Ruth Dano, oh Angra Obispo. Nempehn kohpwa mwaren me pahn wadek oh wasahn wadek kan nan wehin Net. Kohpwahn usuhs nempe ehu, nempe riau, nempe siluh, oh nempe pahieu. Wasahn wadek usuhs Net School, oh me pahn wadek usuhs, Primo Loyola, chairman, Merlin Ligorio, oh Jenson Wendelin. Kohpwahn usuhs nempe limau, nempe weneu, nempe isuh, oh nempe waluh. Wasahn wadek usuhs Net School, me pahn wadek usuhs, John Augustine, chairman, Janelle Rosario, oh Melaini Bonaparte. Kohpwahn usuhs nempe duwau, nempe 10, nempe 11, oh nempe 12. Wasahn wadek usuhs Net School, me pahn pwukoahki wadek usuhs iei Merlis Philip, chairman, Maureen Henry, oh Penskin Bergen. Mwaren me pahn wadek usuhs oh wasahn wadek usuhs kan ong deke en likin Pohnpei. Wehin Sapwuahfik, me pahn pwukoahki wadek usuhs, Sayoko Philip, chairman, Stephen Sepin, oh Jason Solomon. Wasahn wadek usuhs iei ni ohpis en wehi. Wehin Nukuoro, wasahn wadek usuhs ni ohpis en wehi, me pahn apwalih Denny Leopold, chairman, Cynthia Leonard, oh Augustine Leopold. Wehin Kapingamarangi, wasahn wadek usuhs iei ni ohpis en wehi, oh me pahn pwukoahki wadek usuhs, Minola George, chairman, Robert Kamule, oh kupwurmahk Robert Kamule, oh Swinson Paulus. Deke Oroluk, wasahn wadek usuhs iei ni ohpis en wehi, me pahn apwalih wadek usuhs, Andelinda Sproy, chairman. Wehin Mwoakilloa, wasahn wadek usuhs iei ni ohpis en wehi, me pahn wadek usuhs, Merlinda, kupwurmahk Merlita Henry, chairman, oh Amima Hudson, Barbara Lauren. Wehin Pingelap, wasahn wadek usuhs iei ni ohpis en wehi, me pahn wadek usuhs, Asarisa Ernest, chairman, Eric Ernest, oh Fred Ori. Me pahn pwukoahki wadek usuhs ong absentee, deke en likin Pohnpei oh absentee National Election Office. de NEC office. Absentee de ken kapingamarangih Sapwuahfik oh Nukuoro, wasahn wadek usuhs iei Kolonia School, oh me pahn wadek usuhs iei Billy Madiak, Chairman, Cynthia Edwin, oh Mayomi Fred. Absentee de ken mwekidla oh Pingelap, wasahn wadek usuhs iei Kolonia School, me pahn wadek usuhs Herman Joel, Chairman, David Kiat, oh Wigley Peter. NEC office, VAAPP mail oh travel, wasahn wadek usuhs NEC office, me pahn apwalih iei Mayumi Felix, Chairman, Mercerita Saul, oh Magdalena Barnabas. Ong irail me pahn pwukoahki weren nan sahpwo. Ong me pahn pwukoahki driver ong weren nan sed de pwoht, iet kumwail kan, oh wasa me kumwail pahn pwukoahki, Ramos Allens, ong wehin Nett, oh komw pahn pwukoahki Pahrm oh Longer. John David, wehin U, polling place iei Dehpehk oh Tekaiu. Tony Aaron, wehin U, oh Mwand, polling place Mwand. Lino Our, wehin Sokehs, polling place Pakin. Ong me pahn pwukoahki weren nan sahpw, de driver en weren nan sahpw, Marcelino Bartolome, wehin Sokehs, kohpwahn usuhs nempe 1 lel nempe 8. Ernest Louis, wehin Sokehs. Ong driver en sidohsa de weren nan sahpw, Marcelino Bartolome, wehin Sokehs, kohpwa nempe 1 lel nempe 8. Ernest Louis, wehin Sokehs, kohpwa nempe 9 lel nempe 16. Kivenson Santos, absentee, outer island absentee. Lanster Welly, Kolonia, kohpwahn usuhs nempe 1 lel nempe 7. Walter John, Madolenihmw, kohpwahn usuhs nempe 1 lel nempe 9. Kenny Paulus, wehin Madolenihmw, kohpwahn usuhs nempe 10 lel nempe 16. Watson Philip, wehin Madolenihmw, kohpwahn usuhs nempe 17 lel nempe 21. Watson Santos, wehin Madolenihmw, kohpwahn usuhs nempe 22 lel kohpwahn usuhs nempe 27. Albert Ladora, wehin Kitti, kohpwahn usuhs nempe 1 lel nempe 7. Elon Jonathan, wehin Kitti, kohpwahn usuhs nempe 8 lel nempe 14. Robert Celestine, wehin Kitti, kohpwahn usuhs nempe 15 lel nempe 20. Lensper Nicholas, wehin Kitti, kohpwahn usuhs nempe 21 lel nempe 27. Anderson Bonaparte, wehin Nett, kohpwahn usuhs nempe 1 lel nempe 6. Anthony Deinard, wehin Nett, kohpwahn usuhs nempe 7 lel nempe 12. Eldon John, wehin U, kohpwahn usuhs nempe 1 lel nempe 4. Oh Karina Augustine, wehin U, kohpwahn usuhs nempe 5 lel nempe 9. Iet wasao rahn kuloak en workshop me koasoandier. Rahn January 25, 2021, ong wehin Sokehs, wasahn workshop, kuloak 10 nimenseng pwihn en apwapwalih, oh kuloak 1 mwurin souwas pwihn en wadawad wasa ni ohpis en wehin Sokehs. January 26, 2021, wehin Kitti, kuloak 10 palimenseng pwihn en apwapwalih, oh kuloak 1 mwurin souwas iei pwihn en wadawad wasahn workshop ni Nahs en Mwomwohdiso, Seinwar. January 27, 2021, wehin Madolenihmw, kuloak 10 palimenseng pwihn en apwalih, oh kuloak 1 mwurin souwas pwihn en wadawad wasahn wadawad ni Nahs en Mwomwohdiso, Chamoroi. January 28, 2021, wehin U, kuloak 10 palimenseng ong pwihn en apwalih, oh kuloak 1 mwurin souwas pahn ong pwihn en wadawad, oh wasahn workshop iei ni ohpis en wehin U. January 29, 2021, wehin Nett, kuloak 10 palimenseng ong pwihn en apwalih, Oh kuloak 1 palimwurin souwas ong pwihn en wadawad oh wasahn wadawad iei ni ohpis en wehin Nett. Oh kumwail draiper kan pahn wia amwail tungoal workshop Mahs 2, 2021, kuloak 10 nimenseng, wasa Town Plaza, second floor. Commissioner en ohpis en usuhs en FSM nan wehin Pohnpei men katamanki koaros me amwail tungoal ahd akan sansalehr powe me kumwail idihdahr sang ni likilik oh sang ni koapworopwor pwe kumwail en pahkihda wehin Pohnpei usuhs en pahr riau ong Congress me koasoandier en wiawi Mahs 2, 2021. Commissioner en ohpis en usuhs en FSM nan wehin Pohnpei pil men katamanki koaros tohndoadoahk en usuhs me kumwail sohte kak wia soun campaign men. Commissioner en ohpis en usuhs en FSM nan wehin Pohnpei pil men katamanki koaros me amwail tungoal ahd akan sansalehr powe ma emen sohte iang towehda workshop, e pahn wilialihda kahrehda pekipek wiawihong koaros en ngoangki pwarala ni rahn oh wasa kuloak me sansalehr powe kan. Ma komw pepehm me komw sohte kak iang wia pwukoa pwukat, komw kalahngan eker ohpis en usuhs en FSM ni delepwohn nempe 320-4125 pwe weliepomwi en rapada. Kalahngan oh sign, Acting Director, Pohnpei National Election Office, Ioannis M. Sam. It's the weekend, 12 p.m. Rongorongete me kamain kale, kansoumwahu pwe flamo ben. Ahpw dah serepein serepein, ia iren sakau en pasto palien, style en karadar musumusike. Wen ei men tehn oh tahn kalek, mendahkihla me I pil mek, koword kasare kesang ei sakawe. Ma pil sar menda pokowe. As long as I enjoy seeing you kakalek. E pwanana, e surakute. Karaputate, karaputate. Isi, pwanana. Step one, two, three, four. Yes, I'm a man, that's a more. But bonnet is our night, and we gon' party till we see the sunlight. I'ma take you home. Such a good road, turn off your phone. Cherongorong kong, kacha kacha man kong. Hope to do this again, we can go, go, go. kitail koaros komwi komw pahn tohrohr kan. Inenen ni wehi nan Kolonia Town, pahn rongorong style en Pohnpei. Serepein pwutak kan ka mwosemwosek, nan kesang kan pasapas nan saleng kan. Ih mwomwen nan Pohnpei irail kin wia paraka, ma tereke weilong wei pwon tan sohre. Surupa ko tata, soko wei ko soko te serepein chicken nan pwon omwen. Kasalehda wekid en pahr kapw wet, 10 10, I'm counting my dough. Paraka, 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 yeah. Paraka, paraka, paraka duwen mehn Pohnpei. North, south, east, west, wia perepere, sang atail Kolonia lel ni wehi kan. Kitail perepere oh wia ngesenges, pwehki diren kan oh wia kasamwo. Seri kan kumwail pwokada pehkan, doudapwon flag pehtaida kohwei. Kadiso kes pid paki dila kiti, madalen imwe tulen nes pwuto nan town. Surupa ko tata, soko wei ko soko te serepein chicken nan pwon omwen. Kasalehda wekid en pahr kapw wet, 10 10, I'm counting my dough. Paraka, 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 yeah. Paraka, paraka, paraka duwen mehn Pohnpei. Paraka mehn Pohnpei, mehn nan kaperen, kitail koaros komwi komw pahn tohrohr kan. Inenen ni wehi nan Kolonia Town, pahn rongorong style en Pohnpei. Surupa ko tata, soko wei ko soko te serepein chicken nan pwon omwen. Kasalehda wekid en pahr kapw wet, 10 10, I'm counting my dough. Surupa ko tata, soko wei ko soko te serepein chicken nan pwon omwen. Kasalehda wekid en pahr kapw wet, 10 10, I'm counting my dough. Paraka, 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 yeah. Paraka, paraka, paraka duwen mehn Pohnpei. Paraka, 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 yeah. Paraka, paraka, paraka duwen mehn Pohnpei. V6 Production collaboration, Brad on the beats. Yeah, tell 'em. Iang oh menseng kaselehlie kahlepe rek sohkan Pohnpei oh sapwellimar kan koaros en Pohnpei sarawi wet me ketin peipeiong sapwellimamwail radio kan, de pil idawehn Pohnpei Public Broadcasting Corporation's Facebook page, de pil live nan YouTube, oh ketin iang kapkapaido sapwellimar V6AH radio elen Pohnpei. Ngehi Benjamin George de BTN Sakasakarep Pohnpei me pil patohwan paiamwahuer oh pahn pil iangete pahkihda kupwur akan ki audepen sapwellimar atail tungoal prokram en rahnwet. Eri en duwen anahnepen kumwail ketin kupwur kalahngan oh kupwure pwe I en pil kakete iang saksakar pahn mehn ngehn en sakaren kasamwahu keipweni misik me tiengehr lapwehpwedahr pali ni menseng en rahnwet, leledo ansou kiset oh pil pahn patohla. Maing ko, wasa me pahn kin sohte itar akan sapairair pwehki pil kin tipwuhn nan at tungoal pwukoahn pahda kupwur akan, re ketin kupwur kalahngan oh kaitarala pwe pwuraki me sopwapwa. Kalahngan en kupwuren koaros. Minit 42 pelelahr kuloak 9 nan sapwellimar V6AH radio station. Oh kitail pahn ni ansou tikitik ketiong ketin karongepene, mwahngihpene audepen pakair kesempwal, pakair en kepin saliadala me ahpwtehn pil leledohng nan sapwellimar V6AH radio station. Pakair kesempwal, pakair en kepin saliadala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Wilsander Ladore oh Marina Ladore koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Wilsander Ladore patohier nan ah tungoal seiloak soupwur ni soutik en aio, Sanuari 7, pahr 2021, kuloak 6 ni soutik. Paliwaren Wilsander Ladore ansou wet patopato ni ahn William Ladore ah tungoal ihmw, Likinkel, Kolonia Town. Peneinei patohwan koasoanedier me paliwaren Wilsander Ladore pahn patohwan nekinekidi kuloak 3 mwurin souwas en rahnwet, Sanuari 8, pahr 2021. Wasahn seridi iei Likinkel, Kolonia Town. Pahn patohwan kapwurehiong pakair kesempwal, pakair en kepin saliadala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Wilsander Ladore oh Marina Ladore koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih de patohwan me Wilsander Ladore patohier nan ah tungoal seiloak soupwur ni soutik en aio, Sanuari 7, pahr 2021, kuloak 6 ni soutik. Oh paliwaren Wilsander Ladore ansou wet patopato ni ahn William Ladore ah tungoal ihmw, Likinkel, Kolonia Town. Peneinei patohwan koasoanedier me nekinekidien paliwaren Wilsander Ladore pahn patohwan wiawi kuloak 3 mwurin souwas en rahnwet, Sanuari 8, pahr 2021, wasahn seridi iei Likinkel, Kolonia Town. Pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Wilson Latore oh Marina Latore koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih de patohwan me Wilson Latore patohier nan ah tungoal seiloak soupwur ni soutik en aio, January 7, pahr 2021, kuloak 6 ni soutik. Oh paliwaren Wilson Latore ansou wet patopato ni ahn William Latore ah tungoal ihmw likin kel nan Kolonia Town. Peneinei patohwan koasoanehdier me nekinekdien paliwaren Wilson Latore pahn patohwan wiawi kuloak 3 mwurin souwas en rahnwet, Nialem, January 8, pahr 2021. Wasahn seridi iei likin kel Kolonia Town. Pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Wilson Latore oh Marina Latore koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Wilson Latore patohier nan ah tungoal seiloak soupwur ni soutik en aio, January 7, pahr 2021, kuloak 6 ni soutik. Oh paliwaren Wilson Latore ansou wet patopato ni ahn William Latore ah tungoal ihmw likin kel Kolonia Town. Peneinei patohwan koasoanehdier me nekinekdien paliwaren Wilson Latore pahn patohwan wiawi kuloak 3 mwurin souwas en rahnwet, Nialem, January 8, pahr en Kauno 2021. Wasahn seridi iei likin kel Kolonia Town. Pahn patohwan kapwurehiong pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Wilson Latore oh Marina Latore koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Wilson Latore patohier nan ah tungoal seiloak soupwur ni soutik en aio, January 7, pahr 2021, kuloak 6 ni soutik. Paliwaren Wilson Latore ansou wet patopato ni ahn William Latore ah tungoal ihmw Paliwaren Wilson Latore ansou wet patopato ni ahn William Latore ah tungoal ihmw likin kel Kolonia Town. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Wilson Latore pahn patohwan nekinekdi kuloak 3 mwurin souwas en rahnwet, Nialem, January 8, pahr en Kauno 2021. Wasahn seridi iei likin kel Kolonia Town. I pahn tuhwong kompoakepahn kan koaros, oh koasoiong ei Sounkomour, komour. Mwohni, I pahn aluhi komw koasoiong ei Soundor, Soundor, oh I pil uhdahn pahn tuhwong didero kohla, I pahn koasoiong ei kaun, ei kaun. Menseng mwahu en kommoal oh kapai kan me ngehde, I pahn tuhwong ei Soundor, Soundor, oh I pahn uhdahn mweidohng ien duwehte Soundor, oh I pahn koasoiong ei kaun, ei kaun. Mwohni, I pahn aluhi komw koasoiong ei Soundor, Soundor, oh I pil uhdahn pahn tuhwong didero kohla, I pahn koasoiong ei kaun, ei kaun. V6 Production. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, iei met audepen pakair kesempwal me kak en sansalehiong kupwur akan ansou kiset. Kuloak en Sapwellimar V6AH radio station, minit 54 sipilelahr kuloak 9. V6 Production collaboration, Brad on the beats. Yeah, tell 'em. Yes, I. Woman, I got me say. Lepin set vibe connection now. Come on, everybody, let's get around now. Let me show you how we islanders roll now. 'Cause every night we get together just to have fun, and every time we have fun, we get turned up. Got the Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaidoki sapwellimar V6AH Radio Ellingen Pohnpei. Minit 1 mwohn kuloak 10 maing ko nan sapwellimar V6AH radio station, kitail pahn ketiong oh ketin mwahngihpene, karongepene pil ehu pakair, kesempwal pakair en kepinsalehda me ahpwtehn pil leledohng nan sapwellimar V6AH radio station. Pakair kesempwal, pakair en kepinsalehda. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Sisko Fred koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih de patohwan me Sisko Fred patohier nan ah tungoal seiloak soupwur kuloak 10 elep pwong, Senweri 7, pahr en Kauno 2021. Paliwaren Sisko Fred ansou wet patopato Mwalok, Wensokes. Peneinei patohwan koasoanedier me nekinekdien paliwaren Sisko Fred pahn patohwan wiawi rahnwet, Nialem, Senweri 8, pahr en Kauno 2021. Wasahn seridi iei Mwalok, Wensokes, oh kuloak en seridi pahn koasoandihsang peneinei. Pahn patohwan kapwurehiong pakair kesempwal, pakair en kepinsalehda. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Sisko Fred koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Sisko Fred patohier nan ah tungoal seiloak soupwur kuloak 10 elep pwong, Senweri 7, pahr en Kauno 2021. Paliwaren Sisko Fred ansou wet patopato Mwalok, Wensokes, oh peneinei patohwan koasoanedier me nekinekdien paliwaren Sisko Fred pahn patohwan wiawi rahnwet, Nialem, Senweri 8, pahr en Kauno 2021. Wasahn seridi iei Mwalok, Wensokes, oh kuloak en seridi pahn koasoandihsang peneinei. Pakair kesempwal, pakair en kepin saliadala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahi Cisco Fred koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Cisco Fred patohier nan ah tungoal seiloak soupwur kuloak 10 elep pwong, January 7, pahr en Kauno 2021. Paliwaren Cisco Fred ansou wet patopato Mwalok, wehin Sokehs. Peneinei patohwan koasoanehdier me neknekdien paliwaren Cisco Fred pahn patohwan wiawi rahnwet, Nialem, January 8, pahr en Kauno 2021. Wasahn seridi iei Mwalok, wehin Sokehs. Kuloak en seridi pahn koasoandi sang peneinei. Pakair kesempwal, pakair en kepin saliadala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahi Cisco Fred koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Cisco Fred patohier nan ah tungoal seiloak soupwur kuloak 10 elep pwong, January 7, pahr en Kauno 2021. Paliwaren Cisco Fred ansou wet patopato Mwalok, wehin Sokehs. Peneinei patohwan koasoanehdier me neknekdien paliwaren Cisco Fred pahn patohwan wiawi rahnwet, Nialem, January 8 en pahr en Kauno 2021. Wasahn seridi iei Mwalok, wehin Sokehs. Kuloak en seridi pahn koasoandi sang peneinei. Maing ko, iei met audepen pakair kesempwal, pakair en kepinsalehda me kak en sansalehiong kupwur akan ansou kiset. Kuloak en Sapwellimar V6AH radio station, minit 10 pwelelahr kuloak 10. Oh ni ansou tikitik kitail pahn ketiong oh ketin mwahngihpene, karongepene audepen sapwellimatail program en Rong Tohrohr. Iei program ieu me kin kaunopadahsang palien Catholic Media Studios oh kin peipeiwohng kupwur akan sang Sapwellimar V6AH radio elen Pohnpei. Kaselehlie maing ko. Kumwail ket nan sapwellimatail program en Rong Tohrohr en nan awa wet, me oaralap patohwan Enginkehla. Kaselehlie ohl oko. I kak patohdiong ni amwail tehpel et? Saudel, komw mwohndi pohn sinsehre. Dahme komw sok pwandiki pwe se kapairdahr koaros? Ihmwo, aht kisin komidi kis me se kauwadahr pwehn pil iang sawas nan irairen kaukaunopen ansou me soumwahu COVID-19 o pahn pein leledohng kitail Pohnpei ehu rahn. Pwe ohl en emen COVID-19 en, maing ko, oh dahme pahn wia rehtail? Doadoahk en pisines me pahn kohkihdo? Soumaka, kaidehn aramas men met, pwe soumwahu keper lusulus ieu met, sampah pwon apwalkidahr rahn pwukat. Wei eh? Okei, rohng kesempwal ieu me koasoipe wiawien, ia pwuhla me ohl en liki men me kumwail koasokoasoia. Kaselehlie soumaka, komw dehpa pil pitipiti ohl akan, pwe komw dehr kasalielihirailda. Wei, I nting komwi mwo, I pil sohte teng komwi pwa. Soumaka, pwe ia komwi? Me mehn Pohnpei koaros mwahngiher duwen soumwahu wet. A komw mwomwen me komw kousoan nan ehu wehi tohrohr me komw sohte eseki duwen soumwahu coronavirus et? Ohl oko, kumwail kupwure ie pwe I pil mwur salongalahsang nanpwungen aramas ansou kis werei pwe I kousoanlahr nan sapwei me mi pahn nahna laudo. Lahp palahn dohla ieu men pwa. Soumaka, I mih solahr kilangkin komwi eh? Eri Saun, ia mwomwen kisin pwihn me komw iang towehdahng? Ihmwo, kisin pwihn me se kauwadahro, pil poahsoante pohn oaralap Enginkehla, me wiahier sapwellimen Pohnpei unsek, palien tiahk mwomwohdiso, palien government, oh pali tohto teikan me mie nan Pohnpei. Ohl oko, kumwail kupwure ie mahs, ia oaralapen? Enginkehla. Ohl oko, kumwail en patohwan mwahu me mahsen en Pohnpei kesempwal ieu me kumwail patopatohwan. Pwe e kamwakid doadoahk laud oh e wehwehki me tohn Pohnpei unsek pahn ketiong loale. Soumaka, I pehm me komwi emen ohl me kak sewesehkin ie wehwe de mouren mahsen en Pohnpei wet me mahsanih Enginkehla. Kaneki, komw pahn mahkohng ie pwe I sohte kak sewesei komwi pwe I pil sohte patohwan wehwe oh mouren mahsen wet, Enginkehla. Ahpw ni ei tikitik, ele sounpar 8 de 10, I kin patohwan rong ohl en Pohnpei mahkei, arail kin mahsanih, a I ahpw soukautihong sohte kin kalelapak rehrail ia wehwe oh mour. Ohl oko, kumwail mweidohng ngehi lih et en iang kumwail ni amwail tehpel et. Pwe se mwohd palio, se ahpw kin kawedo salenget kat oh rongorong amwail patopatohwan mahsen kesempwal engin kehlap, oh se pil men iang alehdi ekis kawehwe pwe sen iang wehwehki. Kumwa soandi pohn sehr kan. Soumaka, komw dehr kin kamwahmen ohl en Pohnpei. Komw kalahngan oh sewese kiht mahs pwe se uhdahn rot. I pahn patohwandahte dahme I kin rongasang pahpa ni eh kin koasoiaiong riei pwutak laud. Mahsen en Pohnpei engin kehlap ni oaralap e wehwehki doadoahkpene pwe mehkot en pweida. Ma ke pahn lipwukpeseng mahsen wet, ahng en kehlap, e pahn wehwehki me ahng ieu me wia kehl ehu me inenen laud. Engin kehlap wet me kin kamwakid mohngiong oh peh pwehn kamwakid doadoahk lap oh toutou ieu eh kak pweida mwahu. Ma ahng suwed kehlail ieu kohkohdo pwehn kauwehla Pohnpei, ahpw engin kehlap wet mihmihte ni pato de ni koasoi, ahpw sohte mi ni doadoahk, Pohnpei uhdahn pahn ohkihla. Eri, oh loalie ko, I pehm me mahsen wet sohte kak doadoahk ma aramas tehmen me doadoahk, de pali ehute me kelekelehpwki doadoahk ehu, pwe uhdahn anahne aramas kei de pali kei me ehukipene doadoahk pwe doadoahk lapo en pweida mwahu. Eri, soumaka, e pwung ma I pahn karasepehki kepenok pwehn kasalehda wehwe de mouren mahsen wet engin kehlap. Saudel, komw doula nan omwi karasepehki kepenoken ma e sou pahn kawahsak atail madamadau. Mwo, nohn kei me patpene wiahda kepenok ehu, me kahrehda doadoahk en kepenoko e kak pweida. Ma nohk tehpwoat me pahn doadoahk, e sohte pahn kak lip mwahu, duwehte nohk kei me patpene doadoahk. Eri I kak patohwan me engin kehlap en nohk kei me patpene doadoahk, me kahrehda doadoahk ehu e pweida. Ih ahi kawehwe mouren mahsen en Pohnpei wet, engin kehlap. A ia mwomwen engin kehlap en doadoahk me kitail wiewia rahn pwukat nan Pohnpei pwehn silehsang kitail soumwahu keper wet, COVID-19, ni eh pahn leledohng kitail? Ma I sohte pahn sapwungala, wehin Pohnpei rahnwet ketiongehr nan wiepen koasoandi en doadoahk en engin kehlap. E sansal me government me mwohn warki wiepen doadoahk koaros ni kaunopadahn mehn kapehse kan, kasukuhl oh kaunopadahn wasa oh tehtehn doadoahk kan me pahn apwalih anahn koaros me pahn doke soumwahu keper wet. Komw pwung pwa Saudel, I iang patohwan mwahu me palien tiahk pil irehdier doadoahk koaros me kin pid wiepen atail tiahk en ansoun mehla kan oh kamadipwen wahu, de doadoahk teikan me kin kahrehda kapokon en aramas. Dah, solahr pehden pwong mwurlik pahn wiawi ni mehla kan? Mwo, ekei mehla kan solahr ong souda, oh pil solahr sukusuk. Aramas kohpenehte iang kaudok en sarepdi mehla oh kokohpeseng. Wiepen ketihnain, deikaute me kin wiawi ni mehla kan. E solahr duwehte rahn teiko, me lapalahn pokon wie pokopokon ansou werei, lao doadoahk en mehla imwisekla, seridi, wiawi ahpw aramas kokohpeseng. A e soumwahu? Ia uwen kapisek en doadoahk me pali en tiahk ketin koasoanehdi? I rong me palien mwomwohdiso pil wekidala mwomwen arail koasoandi kan en kapokon, ni arail koasoanehdi me pidek sarawi kan pil pahn wie peipei pahpahsan keper en soumwahu wet. Ei riting, mehlel, at mwomwohdiso pil iang kesempwalki kapokon en aramas. Ahpw nin duwen koasoandi kan me mie ma soumwahu keper wet pahn leledohng kitail, ih ehu wiepen doupeseng mwadang me I rong me soumwahu wet iei ansoun kapokon kan. Ih me kahrehda at kaunen mwomwohdiso oh irail sounkaweid kan koasoanehdi me ansoun kaudok pahn katohtohla pwehn kak sewese kamaramarpeseng en aramas akan. Rahn teiko, ansoun kaudok kin riau, a met siluhlahr. Ih me wiawi rahn pwukat. Pali koaros, palien government, palien tiahk, palien mwomwohdiso, oh pwihn kan me mie, oh kousapw akan ketiongehr nan wiepen doadoahk en perehre kan me pahn perehsang kitail soumwahu en coronavirus de COVID-19 me pahn pein leledohng kitail nan Pohnpei. Maing ko, sang ni kasalehda kan me kitail wiewia, e kasalehiong kitail me ni dehde dahkot enginkehlap oh mwomwen e kin doadoahk. Doadoahkpenen pali kan koaros me mier kasalehda me enginkehlap kin pweida sang ni mohngiong mwahu oh doadoahkpenen pehtail kan ni mehlel. Maing ko, pwe ia mwomwen amwail kin kasawih mwomwen koasoandi en doadoahk en enginkehlap me wiewiawi nan Pohnpei rahn pwukat? E wie doadoahk de soh? Riting, dahme komw wiahki kalelapak akan? Mie mehkot sapwung nan Pohnpei me pid koasoandi kan me pid enginkehlap en doadoahk me mieier rahn pwukat? A mwo, I patohwan rongasang me tohto me dene enginkehlap en doadoahk wet e mihmihte ni koasoi, ahpw doadoahk e mwomwen wangwangpeseng. Riting, mie rongapahr kei me I pil iang rong me dene mie mwomwohdiso me sohte utung patpenehn kaudok, ahpw utung patpenehn kamadipwen nan mwomwohdiso. Met me mehlel? Maing ko, kaidehn pil ihte pwe pil mie wasa tohto nan Pohnpei me kapokon en mehla kan inenen mwuledek. Pelien tiahk, mwomwohdiso, government ketin koasoanehdier kitail pahn ketiong nan koasoandi kan me pahn katikala de irehdi kapokon. Ahpw mehlel aramas kapokon kan inenen wonwonlahte mwowe ni karasepe market kan oh mwuriling kan. E uhdahn pahn wiawi pwe me tohto wehwehki me soumwahu COVID-19 saikinte lel Pohnpei. Ma e pahn lel Pohnpei, a ih ansou me mwekid en kapokon kan oh soahng koaros me kalohk kan kin pid pahn solahr wiawi. Lih, e kesempwal dahme wehin Pohnpei ketiongehr loale me pid enginkehlap en doadoahk, pwe ma soumwahu pahn leledohng kitail, a kitail soanehr, pwe kitail pahn ahnlahr dahme kitail wie sosohng rahn pwukat. I pwungkin komwi pwe sou, pwe kaunop wet sohte weksang sounmwadong kan me kin rerensuh ong rahn en kamwadong kan. Ma soun tangatang men sohte pahn practice tangatang ni rahn en mwadongo, e sohte pahn kak pweida, ahpw irail akan me rerensuh de practice mwohn rahn en mwadongo pahn pweida mwahu. E pil pahn duwehte pwihn en koul ehu me sohte sosohng de practice arail koul kan pahn lel rahn me irail pahn koulo, irail pahn kakete ngilpeseng oh arail koul kan sohte pahn mwahu. A ih me kitail mehn Pohnpei wiewia rahn pwukat, kitail wie sosohng de practice kitail en kapwaiada dahme government, mwomwohdiso, oh palien tiahk ketin koasoanehdi pwe kitail en ahnla oh mengei en wia ma soumwahu keper wet COVID-19 pahn leledohng kitail ehu rahn. Ih me pwa lih oh loko, e kesempwal koasoandi en doadoahk en enginkehlap me pirien silimen wet, government, mwomwohdiso oh tiahk ketin koasoanehdi kitail koaros en idawehn. Ma emen nanpwungen me silimen wet pahn ketiesang pahn koasoandi kan me irail ketin wiadahr, a enginkehlap en doadoahk kan me pahn doaresang kitail soumwahu keper COVID-19 sohte pahn kak en pweida, oh aramas tohto pahn sipalla. Eri kitail dehr pweieksang nan dahme kitail wia sosohng rahn pwukat, pwe enginkehlap en doadoahk pahn pweida sang ni doadoahkpenen komwi, ngehi, oh kitail koaros. Eri kitail sokola mwowe nan doadoahk kesempwal wet. Maing ko, ih met audepen sapwellimatail prokram en rohng tohrohr me kitail kak ketin ehukipene ansou kiset. Se pil patohwan luklukehte kupwur koaros ong nan sapwellimatail prokram me pahn patohdo kan. Kalahngan oh kaselehlie. Maing ko, iei met sapwellimatail prokram en rohng tohrohr, iei prokram ieu me kin kaunopada sang palien Catholic Media Studios oh patohwan peipeiongehr kupwur akan sang sapwellimar V6AH Radio, Ellingen, Pohnpei. Minit 28 sipelelahr kuloak 10 nan sapwellimar V6AH radio station. Kitail pahn ketin sapahlier oh ketin popohswei nan sapwellimatail prokram en kamweit. Parakapw nan Pohnpei inenen kaperen kitail koaros pwe mwurin pwon tohrohr kan. Inenen iwei nan Kolonia Town, pahn rongorong style en Pohnpei. Serepein pwutak kan kamusemwuseke, nan keseng kan pasapas nan saleng kan. Ih mwomwen en Pohnpei irail kin wia parakapw, ma tereke weilong wei pwon tan sohre. Surupa ko chacha, soko wei ko soko to serepein chicken kan pwon omwen. Kasalehda wekidek parakapw wet, 10-10 hot counting at the home. Parakapw, yeah. Parakapw. Koaros kohlo komw pahn doadoahk kan. Inenen iwe inan koloni atail. Doadoahk aramas pahn Pohnpei. Ong iangadahr emen tohrohr kitail tuhpene. kihwei reh. I kin mihmi nan tuno. Oh, medekini paliwere mwurin pehkarehiong. I men kihwei reh. Pwehki inoukihda me kitail pahn tuhpene nan nahsiu. Omw iangada rehn tohrohr kitail tuhpene ahden. Pwehki inoukihda me kitail pahn tuhpene nan nahsiu. Omw iangada rehn tohrohr kitail tuhpene ahden. Ma I kin mihmi nan wouwas, e kin medemedewe me kowe tekelek, ahpw ngehi me katapwurehda. Ma I kin mihmi nan wouwas, e kin medemedewe me kowe tekelek, ahpw ngehi me katapwurehda. Pwehki inoukihda me kitail pahn tuhpene nan nahsiu. Omw iangada rehn tohrohr kitail tuhpene ahden. Pwehki inoukihda me kitail pahn tuhpene nan nahsiu. Omw iangada rehn tohrohr kitail tuhpene ahden. Pwehki inoukihda me kitail pahn tuhpene nan nahsiu. Omw iangada rehn tohrohr kitail tuhpene ahden. Pwehki inoukihda me kitail pahn tuhpene nan nahsiu. Omw iangada rehn tohrohr kitail tuhpene ahden. It's a V6 Productions. You already know who we are. I Kompoakepahi, kompoakepahi, apwal me I mi loale. Kompoakepahi, apwal me I mi loale. Loose, ke footloose, ke cha-cha surudak loose, ke footloose, ma chere ke nong footloose. Mweredi chikidi, nan pwon mwen, soangen omw kin ma chere, en kalek. Loose, ke footloose, ke cha-cha surudak loose, ke footloose, ma chere ke nong footloose. Mweredi chikidi, nan pwon mwen, soangen omw kin ma chere, en kalek. Mweredi chikidi, nan pwon mwen, soangen omw kin ma chere, en kalek. Iren kaweid kan me pidada mehla me soumwahu COVID-19 pahn pein leledohng kitail ni limatail pei sarawi wet. A iet kaweid kan me pahn pidada mehla. Keperpen alehdi soumwahu COVID-19 ni omw pahn iang towehda mehla kan. Leledo ansou wet saikinte kedirekda keperpen patehng de pil pwarek aramas me mehkihla COVID-19. A ma mie omw peneinei me mehkihla soumwahu COVID-19 de pil mie kilelen soumwahu COVID-19 pwarada mwohn aramas meno a mehla, a kaweid kangoangohki koaros en dehr wia tiahk en kapokon en mehla oh ni ansowohte pil doadoahngki mehn perehre kan ni omw pahn iang patehng de towehda mehla kan. Keperpen alehdi soumwahu sang ni omw pahn sairada emen aramas me mehkihla COVID-19. Soumwahu COVID-19 kin dousang emen aramas ong emen, ni emen aramas soumwahu a kin asi de kopokop ong mehteikan. Soangen wiepen doupeseng wet sohte wiahda keper ma aramas me ahneki soumwahuo melahr. Aramas kak alehdi soumwahu COVID-19 ni e pahn sairada wasa kan me mwahsen soumwahu wet mihmi ie, oh mwuri doakoahki ewe, doakoahki tumwe de doakoahki mese. Eri kitail nantihong dehr doahke de sair, oh dehr mitik irail kan me mehkihla soumwahu COVID-19. Irail me likeilap koaros me ahneki kowa soumwahu me keieu keperiong soumwahu wet. Ma mie mwelikpen me mie pihl kak kohlahsang aramas me melahro, a irail kan me pahn kamwakele anahne en doadoahngki soangen mehn perehre teikan me pahn rasehng mehn pere mese, mehn pere ewe de mehn pere tumwe. De pil mehn perehre teikan me pahn kak sewese perehsang irail, ren dehr mengei en alehdi soumwahu wet. Peki sawas kaweid sang kousapw mwomwohdiso oh sang pelien roson mwahu pwehn sewese radio katikala doupeseng en soumwahu wet. Wiepen kamwakel kan anahne idawehn koasoandi de kaweidpen wiepen doadoahngki mehn kamwakel kan. Mwurin omwi pahn kihsang dipwisoun perehre kan, a komw omwiomwki pihl oh sohp, sohte mwotomwot sang seken 20, de doadoahngki mehn omwiomw me wiawihkihda 60% alcohol, de pil laudsang. Mehn kaweid pwukat kaunopadahsang Pohnpei Coronavirus Task Force, pahn epwel kaweid en pelien roson mwahu en wehin Pohnpei. Awi, awi, awi. One. It's my first time. It's my first time. It's my first time. first time. It's my first time. Kitail iang nan dance floor o. Minit 45 pelelahr kuloak 11 nan sapwellimar V6AH radio station. Iren kaweid kan ong pesnes, me soumwahu COVID-19 pahn leledohng kitail en limatail pei sarawi wet. Wiepe kan ong tohndoadoahk oh sounnetnet mwohn arail pahn pedolong nan sidohwa kan, a en mie aramas emen me pahn kaweid sounnetnet kan ren kin omwie mwohn arail pahn pedolong nan sidohwa kan. Oh en mie sain ni wenihmw en sidohwa kan me pahn kaweidlahng sounnetnet kan ni wasahn omwiomw, oh kihda kaweid pwung ong wiepen omwiomw ni wasahn omwiomw kan. Riau, pwehn doare irehdi mwesen soumwahu COVID-19 ong nan sidohwa kan, a kamwakelehda mehn kolokol en trolley oh basket kan mwurin emen eh doadoahngkier ansou koaros, oh kamwakele wasa kan me aramas kalap doahke me oh iangahki mehn riting wenihmw kan ansou koaros. Kesiluh, kapwaiada doadoahngki wiepen dohpeseng en nanpwungen aramas akan ansoun pwain kepwe. Wiahda sain nan tatin sidohwa kan me pahn kaweid wiepen dohkipeseng piht weneu, oh wiahda wasahn pedolong oh pwediei en ehute. Tohndoadoahk kan en kangoangehki sounnetnet kan en kapwaiada wiepen dohpeseng nanpwungen irail oh mehteikan ki piht weneu. Kapahieu, wiepen irehdi dohpeseng en mwahs ni wasahn pweipweidi en kepwe kan, a kitail kaunopada hand sanitizer ni wasahn pweipweidi en kepwe kan. Kelimau, pwehn doare perehsang irail me pahn mengeiong en alehdi mwahs pwehki ohlahn nan peh oh pil suwediong omwiomwki sarasi, a omwiomwki pihl me sohte doal sarasi oh sohp. Pwehn irehdi aramas en dehr pwurehng omwiomwki pihl me emen doadoahngkier, a kitail omwiomwki pihl me kusang nan paip, pihl wet pahn kerala oh sohte pil ehu doadoahk. Mwurin omwiomw, a mweidehng pehmw kan en pein madala, de doadoahngki paper towel me pahn doadoahk pak ehu oh lekdeklahng nan wasahn kiht kan. Oh irail en pwilikihdi towel wasahn omwiomw pwe aramas en dehr doadoahngkipene oh pahn kak kaparapeseng mwahsen soumwahu. Nsenohki doadoahngki mehn pere tumwe oh ewe, iei face mask, oh kangoangehki sounnetnet kan en pil iang doadoahngki, a ma soh en sansal me irail sohte pahn kak pedolong nan sidohwa kan. Ehukihong tohndoadoahk oh sounnetnet kan wiepe pwung en doadoahngki face mask. Maing ko, mehn kaweid pwukat kaunopadahsang Pohnpei Coronavirus Task Force pahn apwal kaweid en pelien roson mwahu en wehin Pohnpei. I men kawehwe wehi. Me kawehte kelehpw, kawehte nan mohngiong. I men kanese me kawehte nan ei lamalam. Me kawehte kelehpw, kawehte nan mohngiong. I men ken mihmihte rehi, me kawehte nan ei lamalam. Kawehte kelehpw, kawehte nan mohngiong. Kompoakepahi, I men kawehwe wehi. Me kawehte kelehpw, kawehte nan mohngiong. I men kanese me kawehte nan ei lamalam. Me kawehte kelehpw, kawehte nan mohngiong. I men ken mihmihte rehi, me kawehte me I anahne. Kawehte kelehpw, kawehte nan mohngiong. Kilang serepein en men matala ni mwen pweida me I kin tamaki. Ho, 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 ha, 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 ha. Ihte me I kin tamaki. Kilang mahs pwutak en men wehin Kusaien, pwehkin pitipiti uhk. Ho, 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 ha, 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 ha. Ihte pitipiti uhk. Pisok sang peneineien, pwehki ni rongorong arail kin kowekowe uhk. Ho, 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 ha, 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 ha. Pwe re kin peipeirin. Pwe ngehi keti koropin palas ko kin rongorong amwail kin kowekowe ia. Ho, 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 ha, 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 ha. Paipil katapaniki. Ho, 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 ha, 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 ha. Pwe re kin kapikapitiki. Ho, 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 ha, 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 ha. Paipil katapaniki. Pwe re kin kokouruhrki. Ngehi eti koropin palak oh kin rongorong amwail kin kowekowe ie. Taipil I katapaniki. Pisok sang peneinei, pwe I kin rongorong arail kin kowekowe uhk. Pwe re kin peipeirihn. Pwe re kin kokouruhrki. Taipil I katapaniki. Kilang serepeinen men me kelen imwen pwe ih me I kin tamaki. Ihte me I kin tamaki. Kilang mahs pwutaken mehn wehin kusaien pwe kin pitipiti uhk. Ihte pitipiti uhk. Pwe ngehi eti koropin palak oh kin rongorong arail kin kowekowe ie. Taipil I katapaniki. Pwe re kin kopikopitiki. Pwe re kin peipeirihn. Sok mahs lapen pwe kohdo sang nan USA. Pwe re kin kokouruhrki. Pwe ngehi eti koropin palak oh kin rongorong amwail kin kowekowe ie. Taipil I katapaniki. Katail. Thank you. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaido kesempwalmar V6AH Radio Ellingen Pohnpei. Minit 3 pelelahr kuloak 12 nan sapwellimar V6AH radio station. Kaweid wiepen kapokon. Kaweid pwukat pahn wiawi, de iei me pahn konehng en doadoahk me soumwahu COVID-19 de coronavirus COVID-19 pahn pein leledohng kitail ni limatail pei sarawi wet. Riet kaweid ong wiepen kapokon. Kaweid pen kapokon nan wehin Pohnpei, pwehn katikala irehdi dohpeseng en COVID-19, kaweid kangoangohki wie pokon en dehr wia tiahk en kapokon. Inengen mehn kaweid wet iei pwehn irehdi kapokon penehn aramas akan me pahn kak en kaparapasang mwahsen soumwahu COVID-19. Kapokon kan iei me duwehte mwurin likin kan, kapokon en kamadipw en kousapw akan, kapokon en kaudok oh kapokon en mwomwohdiso kan, wasahn kamwadong kan, kapokon penehn ni market en sakau en Pohnpei de sakau en wai, de pil ni kapokon en ipwidi kan, kapokon en fundraising kan, kapokon en bingo kan oh soangen kapokon teikan. Kitail en nantihong dehr karanih de patpene de patehng mehteikan. Nantihong dehr kin dipwiseli nan kapokon oh wasa kan me wia ahn wehi pokon pwehki e pahn kak kadaurpeseng mwesen soumwahu. Idawehn koasoandien piht 10 nan pwungen komwi oh mehteikan oh nantihong ketiket ni tehnpasomwi ma soumwahu wet leledohng kitail ni limatail pei sarawi wet. Katikala tungoale sakau en, de sakau en wai pwe komwi en kak idawehn kaweid pwukat ni pwung. Oh irail kan me sohte konehng patehng kapokon kan, iei me iangahki irail kan me tungoal en ki kepin salehd, de irail me likeil ahpw sounpar 60 de pil pohnangih, irail me kowahki soumwahu de kepin salehd, me rasehng soumwahu en suke, soumwahu en mwidilihk, soumwahu en ntalaud, soumwahu en nget, soumwahu en mohngiong oh kowa soumwahu teikan. Mehn kaweid wet pil men katamanki koaros en kin omwiomwki pihl oh sohp sohte mwotomwot sang 20 de pil doadoahngki hand sanitizer me alcohol percent 60 de pil laud sang me loale. Mehn kaweid pwukat kaunopada sang Pohnpei Coronavirus Task Force pahn apwalih kaweid pen kempahn roson mwahu. men kawehwe wehi. Me kawehte kelehpw, kawehte nan mohngiongih. I men kanese me kawehte nan ei lamalam. Me kawehte kelehpw, kawehte nan mohngiongih. I men ken mihmihte rehi, me kawehte nan ei lamalam. Kawehte kelehpw, kawehte nan mohngiongih. Kompoakepahi, I men kawehwe wehi. Me kawehte kelehpw, kawehte nan mohngiongih. I men kanese me kawehte nan ei lamalam. Me kawehte kelehpw, kawehte nan mohngiongih. I men ken mihmihte rehi, me kawehte me I anahne. Kawehte kelehpw, kawehte nan mohngiongih. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaidoke Sapwellimar V6AH Radio ellungen Pohnpei. Minit 13 pwilelahr kuloak 12 nan Sapwellimar V6AH Radio Station. Oh rahnwet Nialem, Senweri 8 en pahr en Kauno 2021. Oh iet pakairpen iren mesenleng en lilimatail pei sarawi wet, nin duwen alahldi sang wasahn tehtehk iren mesenleng me patohwan Kolonia, State en Pohnpei. Pohnpei pahn uhlahl mihmi ni piht 3.6 kuloak 11 elep pali mwohn souwas en rahnwet. Ungalangal pahn mihmi ni piht 2.1 kuloak 6 minit 35 daulih ni soutik. Oh pahn pil pwurehng lalodo mihmi ni piht 2.6 kuloak 11 minit 21 daulih mwohn likopen pwong. Keperpen ilok laud maslikin paina kan ong nanpwungen pali mese, pali epeng oh pali mese en maslikin paina en lilimatail pei sarawi wet. Tehn weren nansed tikitik kan keperiong ilok en maslikin paina en lilimatail pei sarawi wet. Rahnwet kisinieng ipip sang nanpwungen pali epeng, pali mese, mwekimwekidla pali mese, oh kehlail liki nats 15 kohda lel nats 25 nan awa 1. Ilok en maslikin paina kan pahn piht 8 kohda lel piht 10 oh pahn depwekin ekei wasa kan kak mie mwaramwarahken koto posoposon nansapwe. Pwonget lel rahn kaunop pahn angin. Kisinieng pahn ipip sang pali mese, nanpwungen pali mese, pali epeng, mwekimwekidlahng pali mese, kehlail liki nats 20 kohda lel nats 25 nan awa 1. Ilok en maslikin paina kan piht 9 kohda lel piht 11 oh pahn depwekin ekei wasa kan kak mie mwaramwarahken koto oh pahn ekis maramwarahda kohlahng ni sohrahn. Ekei wasa kan pil pahn kak mie posoposon nansapwe. Oh rahn kaunop pwongen rahn Kauno pil lel rahn sarawi, e pahn angin 7 pahn ipwipwsang palimese, kehlailki nat 20 kohda lel nat 30 nan awa 1. Iloak en maslikin paina kan piht 9 kohda lel piht 11, oh pahn depwekin kei wasa kan kak mie mweremwerahkin koto. E pil kakete mie pesepesen nansapwe. Niehd lel Niare pahn pil anginte, oh 7 pahn ipwipwsang nanpwungen epeng palimese, mwekimwekidlahng palimese, kehlailki nat 20 kohda lel nat 30 nan awa 1. Iloak en maslikin paina kan piht 10 kohda lel piht 12, pahn depwekin mehlel oh kei wasa kan kak mie mweremwerahkin koto, pesepesen nansapwe. Mwohn karakar mahlahld 9 mihmi ni dikiri 87, lomwolomwur en nimenseng rahnwet dikiri 76. Mwohn keteu me mweredier awa 24 sipilalahr mihmi ni inches 2.36, oh uwen me mweredier nan sounpwong en Senweri wet mihmi ni inches 7.35. Ketipin pahn kihsang kitail limatail pei sarawi wet kuloak 6 minit 24 daulih, oh pahn dakada nimenseng en lakapw kuloak 6 minit 40 daulih. Maing ko, iei met pakairpen iren mesen lengin ni limatail pei sarawi wet rahnwet oh pahn lellahng Niare. Good afternoon, ladies and gentlemen, boys and girls. Today is Friday, January 8, 2021. And here is our weather report for today, as it was recorded from our weather observatory station in Kolonia, Pohnpei. High tide 3.6 feet at 11:30 a.m., low tide 2.1 feet at 6:35 p.m., and another high tide 2.6 feet at 11:21 p.m. High surf advisory cancelled for north-facing reefs. However, surf advisory is in effect for northeast and east-facing reefs. Marine conditions hazardous for small crafts. Today, northeast to east wind 15 to 25 knots, combined seas 8 to 10 feet, and it will be mostly cloudy with scattered showers and isolated thunderstorms. Tonight and Saturday, breezy, northeast to east wind 20 to 25 knots, combined seas 9 to 11 feet. It will be mostly cloudy, isolated showers becoming scattered toward dawn, and isolated thunderstorms. Saturday night and Sunday, windy, east wind 20 to 30 knots, combined seas 9 to 11 feet. It will be mostly cloudy with isolated showers, slight chance of thunderstorms. Monday and Tuesday, again windy, east to east, northeast to east wind 20 to 30 knots, combined seas 10 to 12 feet, and it will be mostly cloudy with isolated showers and thunderstorms. Highest temperature recorded yesterday was 87 degrees, lowest temperature this morning, 76 degrees. Rainfall for the past 24 hours, 2.36 inches. Total rainfall for this month of January, 7.35 inches. The sun will set this evening at 6:24 p.m. and rises tomorrow morning at 6:40 a.m. This is our weather report for today until Tuesday. And I thank you very much for tuning in to the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, 1449 kilohertz on your radio dials. It's 12:19 p.m. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, iei met pakairpen iren mesen lengin ni limatail pei sarawi wet. Nin duwen alahldi sang wasahn tehtehk iren mesen leng nan Kolonia, Pohnpei State. Minit 19 sipilalahr kuloak 12, kitail pahn ketin sapahlih oh pepeuswei nan sapwellimatail prokram en kamweit. Ieti Elder Daniel K. Tungoal Koul, 100 100 100, soangsoamwehr. Kaselehlie maing ko, pid seri rahn pwukat se kin taraniki. Oh, se kin esese, nan akachang wo, akachang wo, tumbai, tumbai, neneste, kabuste, kabuste. Nata, nata, kureio. Oh, se kin esese, nan akachang wo, akachang wo, tumbai, tumbai, neneste, kabuste, kabuste. Nata, nata, kureio. To the left, to the right, to the left, to the right. Kaselehlie maing ko, pid seri rahn pwukat se kin taraniki. Oh, se kin esese, nan akachang wo, akachang wo, tumbai, tumbai, neneste, kabuste, kabuste. Nata, nata, kureio. Oh, se kin esese, nan akachang wo, akachang wo, tumbai, tumbai, neneste, kabuste, kabuste. Nata, nata, kureio. Yes, I come to you straight from the capital, Beijing, to the islands of Micronesia. The ladies from Chuuk, Pohnpei, Kosrae. Yeah, it's your boys Kalaki on the MIC. It's your last song for the night. 2017. All them ladies, get up, get up, shake that booty. Skrrr, back. shawty, yeah, for sure. Said esta noche yo quiero bailar, sé bailar contigo, sí, bailar con mi cuerpo. Now Spanish wasn't in my curriculum, not my best skill in particular. But when what I said got the best of her, just let body language take the rest of her. And all these hotties, all these bottles, this is how I party in the VIP. Yeah, bring it, like it, bring it back to party. One, two. Freestyle motion. Shake that booty on the dance floor. Make them boys wanna dance more. Show them what you got. Hit 'em with the back. Rock, rock, go. Boom, bang, bang. Freestyle motion. Bring me your body close to mine. We're gonna dance the night away. Stop wasting time. Feel the rhythm, the beat, and the melody. Freestyle motion. Freestyle motion. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, kitail ketin kapkapaidoke sapwellimar V6AH Radio Ellingen, Pohnpei. Kuloak 12 elep nan sapwellimar V6AH radio station. Oh kitail pahn ketin pweiekdi sang me sapwellimatail program en kamweit oh ketin mwahngihpene karongepene audepen pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala me ahpwtehn pil leledohng nan sapwellimar V6AH radio station. Pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Reverend Peterson Else, koaros pohn deke wehin Sapwuahfik, state en Chuuk, oh koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Reverend Peterson Else patohwanangehr malipilipen Kauno Koht ieias, January 7, pahr 2021. Paliwaren Reverend Peterson Else ansou wet patopato nan morgue imwen winien Pohnpei. Oh pahn kapidoisang nan morgue kuloak 2 mwurin souwas en rahnwet, Nialem, January 8, pahr en Kauno 2021. Oh pahn usikla ni tehnpas sarawi en Apostolic Church me pato Sekere, wehin Sokehs. Seridien paliwaren, de neknekdien paliwaren Reverend Peterson Else pahn patohwan wiawi lakapw, January 9, pahr en Kauno 2021, kuloak 3 mwurin souwas. Wasa ni tehnpas sarawi en Apostolic Church Sekere, wehin Sokehs. Pahn patohwan kapwurehiong pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Reverend Peterson Else, koaros pohn deke wehin Sapwuahfik, state en Chuuk oh koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Reverend Peterson Else patohwanahngehr malipilipen Kauno Koht ieias January 7 en pahr en Kauno 2021. Paliwaren Reverend Peterson Else ansou wet patopato nan morgue imwen wenihmwen Pohnpei. A tungoal paliwar pahn kapidoisang nan morgue kuloak 2 mwurin souwas en rahnwet, Nialem, January 8, pahr en Kauno 2021, oh pahn usikla ni tehnpas sarawi en Apostolic Church me pato Sekere, wehin Sokehs. Nekinekdien paliwaren Reverend Peterson Else pahn patohwan wiawi lakapw January 9, pahr 2021, kuloak 3 mwurin souwas, ni tehnpas sarawi en Apostolic Church Sekere, wehin Sokehs. Pakair kesempwal, pakair en kepinsalehda. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Reverend Peterson Else koaros nan Pohnteke, wehin Sapwuahfik, state en Chuuk, oh koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Reverend Peterson Else patohwanahngehr malipilipen Kauno Koht ieias January 7, pahr en Kauno 2021. Paliwaren Reverend Peterson Else ansou wet patopato nan morgue nan imwen wenihmwen Pohnpei. Paliwaren Reverend Peterson Else pahn kapidoisang nan morgue kuloak 2 mwurin souwas en rahnwet, Nialem, January 8, pahr en Kauno 2021, oh pahn usikla ni tehnpas sarawi en Apostolic Church me pato Sekere, wehin Sokehs. Nekinekdien paliwaren Reverend Peterson Else pahn patohwan wiawi lakapw January 9, pahr en Kauno 2021, kuloak 3 mwurin souwas, ni tehnpas sarawi en Apostolic Church Sekere, wehin Sokehs. Pakair kesempwal, pakair en kepinsalehda. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Reverend Peterson Else koaros, pohn wehin Deke-Sapwuahfik, state en Chuuk, oh koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Reverend Peterson Else patohwanahngehr malipilip en Kauno Koht ieias, Senweri 7, pahr 2021. Paliwaren Reverend Peterson Else ansou wet patopato nan morgue imwen unien Pohnpei. Paliwaren Reverend Peterson Else pahn kapwudoisang nan morgue kuloak 2 mwurin souwas en rahnwet, Nialem, Senweri 8, pahr 2021, oh pahn usikla ni tehnpas sarawi en Apostolic Church me pato Sekere, wehin Sokehs. Nekinekdien paliwaren Reverend Peterson Else pahn patohwan wiawi lakapw, Senweri 9, pahr 2021, kuloak 3 mwurin souwas. Wasahn seridi iei ni tehnpas sarawi en Apostolic Church Sekere, wehin Sokehs. Maing ko, iei met audepen pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala me kak en sansalehng kupwur akan ansou kiset kuloak en nan Sapwellimar V6AH radio station minit 45, sipilelahr kuloak 12 de minit 15 mwohn kuloak 1. Kitail pahn ketin sapahlier oh ketin popohswei nan sapwellimatail prokram en kamweit. Iet suwein e pakapakairehr nan station, sampwin en Koul Island, de samwsamwehr. Sapwellimen Kosihomw. Kihdo omw lamalam kan, kihdo kosihapwada. Wiahda mwahu, nsensuwed, ale wahn rohs, kisakis ong wahn rohs, wahn mwahu, lingan, kaselel, lingaling, dahlie, wahn rohs, wahn mwahu, lingan, kaselel, lingaling, dahlie. Iali, iali, seli mwahu, wehwehki. mwahu ni atail pirpeseng. Lapalap ieu mie ni atail soangen sehd. Kiht kalapwukala sang at me luhweiki. Wereila, at solahr kilang pwukapwuk en Pohnpei semwehn. Right, 72 on the streets. Let's go. A US military ship will be passing by Pohnpei on Saturday, which is tomorrow afternoon, January 9, 2021. It will not be coming into port, but if you look out toward Pakin or Ant in the afternoon, you might get to see it. The United States remains committed to the safety and security of the people of the Federated States of Micronesia. Weren mehn US sohp pwoat pahn patohwan seiloakih Pohnpei mwurin souwas en lakapw rahn kaunop, Sanuari 9, pahr 2021. Oh sang ni keperpen soumwahu me mie, iei COVID-19, a sohp pwoatet sohte kak peidiong ni wasahn peidien sohp nan deketik. Ahpw komw kak mahsenla de mahseniei nanpwungen Pohnpei, de kahlepen Pohnpei, oh dekehn Pakin oh Ant, oh mahsanihada sohp pwoatet mwurin souwas en lakapw rahn kaunop, Sanuari 9, pahr 2021, nan dohn kuloak 12 kolahng 2 mwurin souwas. US Embassy nan wehin Pohnpei pil ni ansowohte men kapehse ong wehin Pohnpei de tohn wehin Pohnpei unsek me re pil iang kesempwalki roson oh ieias oh lirohrohki soumwahu COVID-19 de leledohng ni limatail pei sarawi wet. Sapwellimatail ohpis en Customs oh Tax Administration en FSM patohwan wiadahr mehn kapehse wet pwehn katamanki wehi pokon en Pohnpei ahpw mehlel irail kan me sapwellimanki de tungoalenki pisines me tepda Sanuari 1 en pahr 2021 oh pahn lel Sanuari 31 en pahr 2021, wia sounpwong en report en kapahieu en quarter, me iei report en sounpwong en October, November oh December en pahr 2020. Ma komwi emen me sapwellimanki de tungoalenki pisines, a komw kupwur kalahngan oh ketido de patohdo ni ohpis wet pwe komwi en kak apwalihada sapwellimomwi report en taxes kan. Pweipweilahn taxes kan anahne en apwalda mwohn February 1 en pahr 2021, pwe komwi de pwain isais en pwand en report de packing kan me pahn mie. Ohpis en Customs oh Tax Administration men wia kaping tohrohr ong irail pisines kan me kin kapwaiada pwukoahn report en taxes kan ong sounpwong kan me kileledi. Ohpis wet patohwan pekipeki irail pisines kan me saikinte oh sohte kin wia report en taxes kan en kupwur kalahngan oh ketido patohdo apwalihada pwukoa kesempwal wet. Ohpis wet pil men wia rahn mwahu en parakapw oh ong wehi pokon en Pohnpei ahpw mehlel irail kan me sapwellimanki tungoalenki pisines nan wehin Pohnpei oh peki ehupene en mie, de ehupene me mie en laudsang pahr akan me patolahr. Ohpis wet patopato nan Kolonia ni ahn Martin Enterprises Building oh kin langadahng wehi pokon kuloak 8 elep nimenseng lel kuloak 5 ni soutik, Niehd lel Nialem kan. Komw pil kak email-lahng ctapni@yahoo.com. Ma mie iren kalelapak keinemwe, a komw kalahngan oh eker nempen telephone 320-2350 de 320-5508. Kalahngan en kupwur koaros, pakair wet sang management en Division of Customs oh Tax Administration. From Government of the Federated States of Micronesia, Department of Finance, Division of Customs and Tax Administration, CTA Pohnpei Field Office. Public announcement. The Office of Customs and Tax Administration, FSM, would like to remind the general public, especially business communities, that fourth quarter tax returns for the month of October, November, and December of 2020 is due from January 1st to January 31st, 2021. So please do come to the FSM Customs and Tax Administration, Pohnpei Field Office in Kolonia at Martin Enterprises Building and file your tax returns on time to avoid penalties and interest. Management of FSM Department of Finance and CTA Pohnpei Field Office would like to wish you all a happy and prosperous New Year. The office would like to extend their sincere appreciation to those businesses who comply and put great effort during these past years. The office kindly requests those businesses that did not file their tax returns for the third quarter to come in and file your returns to prevent other necessary actions in the future. The office would like to inform the general public that business communities and customs and revenue officers, with the help of local government officials, has started visiting businesses and agencies here in the state of Pohnpei. The purpose of these visits are to update all business information. Scheduled for municipal visit are as follows: January 2021, Madolenihmw Municipality; February of 2021, Kitchum Municipality. Outer island business visits will be arranged at later date. Our office hours are from 8:30 to 5 p.m. from Mondays to Fridays. And for any inquiries, please feel free to contact Customs and Tax Administration Office at telephone number 320-5508 or 320-2350. Or you can email us at ctapni@yahoo.com. Thank you very much, the management. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, iei met pakair me kak en sansalehiong kupwur akan. Minit 6 pelehlahr kuloak 1 nan sapwellimar V6AH radio station, oh kitail pahn ketin popohswehr nan sapwellimatail program en kameid. I see all the girls now shaking and grooving, and all the boys now making a move. And I'm here sipping on cranberry juice when it's pretty on thing with a high heel shoe. Drops to the floor, everybody's like, "Ooh, you're looking at me and I'm looking at you. If I come a little closer, tell me what you gonna do. Let me take the first leap and see what it do." Cause I know that you wanna dance with me, baby girl, you are my fantasy. Come, let's dance to this melody. We can call this our dance therapy. My body, your body, our bodies. Oh, oh. So come and put that body on me. Super Macho Rock Salon. Serepein uhdahn kitail, serepein keido kitail mahs, yeah. Serepein uhdahn kitail, serepein keido kitail mahs, yeah. Serepein menlau keido kitail iang kahrehda nan dance floor. Pwe weremwen me I men pelipelian nan dance floor. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodomw weredi nan dance floor. Uwei serepein keido mahs, keido kitail iang kahrehda oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor. Uwei serepein keido mahs, keido kitail iang kahrehda oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor. Ei serepein uhdahn kitail, serepein keido kitail mahs, yeah. Ei serepein uhdahn kitail, serepein keido kitail mahs. Serepein menlau keido kitail iang kahrehda nan dance floor. Pwe weremwen me I men pelipelian nan dance floor. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodomw weredi nan dance floor. Uwei serepein keido mahs, keido kitail iang kahrehda oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor. Uwei serepein keido mahs, keido kitail iang kahrehda oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor. Ei serepein uhdahn kitail, serepein keido kitail mahs. Sang kempahn sahpw, Pohnpei State Government sakaradahn kapehse Public Land Number 003 lepin ial 21. Sakarada pahn kupwuren tohn wehi pokon en Pohnpei unsek. Pwehki sakarada wet e pahn uden mei nan wehwe de sansal nan wehwe, a kahlap ko, iso ko, likend ko, nahnalek ko, nahnkeniei ko, oh towe oh mehn Pohnpei unsek en ketin kupwurehkin ie elep lepin sapwelen pwe I en kak en weliandi ohpis en kepina oh Board of Trustee oh sakarkihda me sapwellimahr management en ohpis en sahpw pali me kin apwahpwalih ni limen wehi pokon en Pohnpei pahn apwal kaweid en Board of Trustee en sahpw patohwan kaunopada kamwomwadahn doadoahk me mehn wai kin patohwan administrative procedure oh sakarkihda me kosonned kapw wet pahn tepda doadoahk nan Sanuari en pahr 2021. Ni oaralap, ni ansou ehu me kahlap de tohn wehi pahn kupwurki sahpis en ohpis en sahpw, a uhdahn application ehu pahn mie pwehn idahn kupwure de me pahn kak kasalehda anahn en tohn wehi meno. Isepen application tala 1. Management pahn patohwan review pekipek kan oh pahn koasoanehdi rahn me board pahn patohwan ehu ong irail nan wia lamalam. Ma pahn mie anahnepen tuhwong board ong ire tohrohr me kosonned sohte mweidehng board, a management pahn uhdahn ehukihong board, chairman pahn kak eker wia lamalam tohrohr. Management pahn assign document control number mwurin ni ansou me patohwan alehdi application kan. Management pahn uhdahn sapengala pekipek kan koaros ni nting oh kapehse ong me wia pekipeko ma board kamanahla de pil sohte kamanahla. Mie mepwukat pahn uhdahn sewese mehlel epwelpen pekipek kan. Met pahn kihong ansou itar ong mahsenpen ire kan. Met kasalehda me pekipek kan uhdahn pahn ale pasapeng. Pekipek kan koaros uhdahn pahn idawehn ilekin ehu kosonned me koasoandi pwehn Pekipek kan koaros uhdahn pahn idawehn ilekin ehu kosonned me koasoanehdi epwelpen kasapwasapw. Eri pwehn kairala, I weliandi ohpis en kepina, management oh Board of Trustee oh pouse wia kaping pwehki ehupene me sansal oh pil sakarkihda at tungoal rahnmwahu en parakapw oh pil pekipekihte sawas oh utuht en kahlapwako oh tohn wehi unsek ong epwelpen koasoandi en doadoahk en ohpis wet. Sakarada wet sang management en ohpis en Public Lands weliepe, Director Peter M. Lone, wasa 7. Kupwur kalahngan en kahlapwako oh kaping pwehki popohl en tohn wehi unsek, oh iei me kairala sakaradao met oh kaselehlie. Pahn lelewei ahn Sises pwonge. Pahn lelewei ahn Sises pwonge. Mehkot limpoak, uhdahn pwalokamehte, oh seni met kilang, pwe I en seridi sang lokolok. Ihte me konehng, iang kilang ia mour, Mehkot limpoak, uhdahn pwalokamehte, oh seni met kilang, pwe I en seridi sang lokolok. Ihte me konehng, iang kilang ia mour, Pahn lelewei ahn Sises pwonge. Kalelewei ahn Sises pwonget. Mehn ese ia wahnpoaron wasa mwahu. Uhdahn I titi, I titikihla, weiweirengki poakohng. Mehkot limpoak, uhdahn pwalokamehte, oh seni mehkihla, pwe I en seredisang lokolok. Ihte me konehng, tatkihla mie mouri, kehpe me I mehlel, I sohte lepe me I limpoakohwei. Ihte me konehng, tatkihla mie mouri, kehpe me I mehlel, I sohte lepe me I limpoakohwei. We don't smoke marijuana in Muskogee. We don't take our trips on LSD. We don't burn our trap cards down on the main street. We like living right and being free. We don't make a party out of loving. We like holding hands and bitching boo. Kaweid me pidada sakau en Pohnpei, me soumwahu COVID-19 de coronavirus pahn leledohng kitail ni limatail pei sarawi wet. A iet kaweid kan me pid sakau. Kaweid kapatapatohng doaropin soumwahu COVID-19 me pid sakau, dehr tungoalepene sakau nan ehu kep oh dehr netiki sakau ni wiepen pwontakai. A netiki sakau ni wiepen take-out, iei me pahn kak wiawi. Kaweid ong soun wiahda oh netiki sakau kan. Soun wiahda oh netiki sakau kan pahn anahne en doadoahngki mehn pere ewe de tumwe, iei face mask, ansou koaros, oh ansou koaros en kin omwiomwki sohp oh pihl, de pil doadoahngki hand sanitizer me alcohol 60%, de pil laudsang milelo mwurin omw pahn doadoahngki de pil kihsang face mask. Kaweid ong irail soun pwainda sakau kan de customers kan, kamwakelehda dohpen sakau kan container, oh omwiomwki, omwiomw mwurin omwi pwainda sakau. Dehr sakauiong mehteikan oh dehr doadoahngkipene ehu kep. Mehn kaweid pwukat kaunopadahsang Pohnpei Coronavirus Task Force pahn epwel kaweid en kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei. Wasahn rohso mie, wasa kaselel, nan pwungen iloko pango. Ia pwihn mwohn piral deweio, me dewe dohng ie rohso, oh sikoluhlahte, kamasalehwei wahn rohso. Ia pwihn mwohn piral deweio, me dewe dohng ie rohso, oh sikoluhlahte, kamasalehwei wahn rohso. Io malu, iweisang ie, kewiahla lih kaselel. Pwe aramas akan kin kilang oh kepikepinga. Ia pwihn mwohn piral deweio, me dewe dohng ie rohso, oh sikoluhlahte, kamasalehwei wahn rohso. Ia pwihn mwohn piral deweio, me dewe dohng ie rohso, oh sikoluhlahte, kamasalehwei wahn rohso. Ei sousou ni nan madau, wasahn rohso mie, wasa kaselel, nan pwungen iloko pango. Ia pwihn mwohn piral deweio, me dewe dohng ie rohso, oh sikoluhlahte, kamasalehwei wahn rohso. Ia pwihn mwohn piral deweio, me dewe dohng ie rohso, oh sikoluhlahte, kamasalehwei wahn rohso. Io malu, iweisang ie, kewiahla lih kaselel. Pwe aramas akan kin kilang oh kepikepinga. Ia pwihn mwohn piral deweio, me dewe dohng ie rohso, oh sikoluhlahte, kamasalehwei wahn rohso. Ia Karasaio, wen poakepoake mwahu. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, kitail ketin komwkomweit sang sapwellimar V6AH Radio, Ellingen, Pohnpei. Minit 16 pelehlahr kuloak 2 nan sapwellimar V6AH Radio Station. Ni ansou tikitik kitail pahn ketiong oh ketin karongepene, mwahngihpene audepen kaweid kapw de update en coronavirus COVID-19. En kaunopada pwehn kapehsehiong tohn wehin Pohnpei ire kesempwal akan me pidada kepihsale de soumwahu COVID-19. Eri mwohn aht pahn patohwan doula, I men patohwan tiengki oh patohwan wia aht tungoal sakaradahn wahu oh kaping pahn kupwuren Samatail Koht, keipweni pohn ire kisoko en Pohnpei, wahu lap pahn kupwuren Isonahnken kan, ni ken, Nahnalek oh Nahnkeniei kan. Aht tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, the Honorable Reed P. Oliver, Kepina keriau en wehin Pohnpei, the Honorable Feliciano M. Perman, Speaker en Legislature keisek, the Honorable Austin D. Lambert, Sounkopwung Lapalap, the Honorable Nelson Joseph, oh lapalap akan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk oh government, oh patohwan wauneki tohn wehi unsek. Rahnwet wehi ketin paiamwahu pwe ohl silimen me patohwan kupwuren wehi rahnwet pwe ren kak patohwan kapehsehiong tohn wehi ire kapw akan me pidada kepihsale de soumwahu COVID-19. Irail ohl akan iei Director en Kempahn Roson Mwahu, Mister Winsner David, me pil ni ansowohte wia Chairman en Pohnpei COVID-19 Task Force, Doctor Raleigh Jim, me wia Chief of Primary Health Care ong wehin Pohnpei, Pil ni ansowohte wia medical team leader ong Pohnpei COVID-19 Task Force. Oh emen ohl me pil patehng ehupene rahnwet iei Mister Carter Apaisam, me wia program manager ong Department of Health and Social Affairs en wehin FSM. Maing ohl oko, amwail tungoal ansou. Kalahngan en komwi luhn Commissioner, ede me pil wia chairman en Risk Communication nan palien Task Force en COVID-19 en wehin Pohnpei. I pil men wia patohng wahu kan me tiengehr mwo, I pil wauneki kahlap ko, iso ko, likend ko, nahnalek ko, koaros lapalap en palien tiahk, government, mehlel Honorable Reed P. Oliver, Honorable Feliciano Perman, keriaun Kepina, Honorable Ausen Lambert, Speaker en 10th Pohnpei Legislature, towe kan koaros, sounkopwung lapalap Nelson Joseph iangahki pil sounkopwung teikan, lapalap koaros, kitail koaros me wiahki, wauneki ohl oko. I men oaralape kahrepen rahnwet pwehki wekidek doar kilang kan de pweida kan me pwarapwarada ong ni sapwellimatail kaunopada en doandoare de pwarapwara soumwahu COVID-19 en leledo Pohnpei. Oaralapen rahnwet uhdahn e pahn pidada palien prevention de pwarada soumwahu. I kamehlele me en kak sansal me ih kahrepen rahnwet pwehn kadehdehiong wehi pokon en Pohnpei unsek me mie wekila ieu, wekidekla pweida mwahu ieu mie ansou wet pwehn kak silohdi kapwalsalehd de luhmwuhmwin COVID-19 oh mwekid wet, mwekid mwahu ieu, e sohte kapwarehng emen aramas. Ni oaralap me I men tapihkihda, kitail kak doula nan pidada kan me komw tuhkenen. Kalahngan kupwuromwi Director, Chairman David. Mwein keieu nei tungoal kalelapak pwehki dahme komw kasalehdahr me pid perepen soumwahu wet. I men patohwan ale kaweid, mieier, wehwehki mieier wini de mehn kamwahwihala soumwahu de COVID, kapisalehd COVID-19. Kalahngan luhn mwowe pil patehng soumwahu me doula mwowe. E mihmi ni mwomwen doken silasil ieu, met, FSM pil paiamwahu, iangehr, kitail alehdier wini kei, sohte, mwein itarehng aramas 300 samwa. Me lelehr rehtail, ma I sohte sapwungala, rahn riau samwalahro. Eri, se pahn song uwen aht kak sen kihla doke ong pwihn me kin front line oh tohndoadoahk mwohn. Kalahngan Doctor Jim. Eri irail akan me iang patehng de pahn frontliners. Irail akan me kin perepere de sinsile port of entry, me iei wahp akan iangahki nan airport kan. Kalahngan, ei, ia, met pid tohndoadoahk en mwohn wini, tohndoadoahk en BPA, Pohnpei Port Authority, oh EPA, Environmental Protection Agency. Polis kan pahn. Polis kan pahn pil iang. Ei, kalahngan, pil kapatapat, irail me uhdahn pahn anahne pwehki wini met sohte itar, kitail pahn kilang ia mwomwen kitail pahn alehdi me uhdahn anahne pwehki port, seaport, custom, immigration, quarantine, tohndoadoahk en mwohn wini me uhdahn anahne pwehki wini a sohte itar ansou wet, a pahn itarala. First shipment me kohdohr ahn Pohnpei, arail share lelte aramas 302. Aramas 302. Me pahn ale ansou wet first and second dose. Kalahngan kupwuramwail, maing ko. I men patohwan kalelapak, wehwehki ma I sohte ale doken silasil wet, a I ahpw alehdi soumwahu, Saikinte wini me pahn kamwahwihala. Wehwehki ansou kiset, maing, I pahn patohwan sawas. Ansou kiset, saikinte wini en kamwahwihla soumwahu. Wini en doken silasil me mie. Silehdi pwe komw de alehdi. A wini en kamwahwihla soumwahu, soangen wini teikan kak doadoahk ong sawas a kaidehn kamwahwihala. A doken silasilo pahn irehdi pwe soumwahu de lelohng paliwaramwen de ma lelohng, komw sohte pahn kak kapwal salehdikihla. Pwe doken silasilo pahn silehdier. Kalahngan pwurehng. Eri met wehwehki me ma I ale doken silasil wet, a I ahpw alehdi mwahso, I sohte pahn soumwahuda. So, komw pahn kak soumwahuda, ahpw sohte pahn doar. Okay. Sohte pahn doar me pahn kak kahrehda ahmw pahn kapwal salehdikihla. Wehwehki doken silasilo pahn kahrehda ahmw pahn kak mwahula. Wehwehki soumwahu pahn lel luwet, lel paliwaramwen, sohte kak kaluwetehla paliwar pwe mehn pere paliwar miehier. Kalahngan pwurehng, Director Chairman David. Ia mwomwen wini wet doadoahk, mwo ia wekpeseng wini wet sang ni wini en doken silasil teikan? Kalahngan. Mwein I anahne pil ekis koasoia pwehki I ese me ma I pahn ekis oartiki, e pahn ekis apwalehng kitail en, pahn song kame lokaiahn mengei pwehn en kitail en kak wehwehki. Kalahngan, mwein ekei mwahngih me doken silasil mwowe, a kin pwukoa duwehte ke kin doakoahkiong soumwahu nan paliwaren aramas, aramas ahnekihda irail wiahda mehn peiong soumwahu. Eri ih me atail system, re kin nda immune system, kitail emenemen ahneki immune system kak peiong soumwahu. Eri doken silasilo mehn en wia ahmw immune system en wiahki me ih mwahso mwo ahpw dokeio, a kak peiong soumwahu. A pwehki technology pil kapwala, re sohte doadoahngki mwahs, re doadoahngki protein ieu nan mwahso me kitail en wiahda mehn peiong. Eri ansou me mwahso lel, de paliwar kitail pahn recognize me ih mwahso me, ahpw kaidehn mwahso, re pahn wiahda mehn peiong, irail kemehla protein o. Ma mwahso pedolong nan paliwar kitail ka, ih me atail mehn peiong ko me uhd peiong mwahso. Kalahngan Doctor Jim. Mwein pwehn kak ekis kawasak, wini doken silasil en soumwahu teikan, karasepe measles, polio, aska. Aska. Mwomwen soumwahu me I ale nan doken silasil. Ei. A ong COVID-19, COVID-19, kaidehn mwahs. Kaidehn mwahs. A pwe pahn doadoahk duwehte wini en silasil teikan. I men pil ekis iang patohwan sawas. Doken silasil me kitail kin ala, seri kan kin alahle sang mahs kohdo, me kitail kahdaneki doken silasil en aska. Soumwahu me kitail kin doakoahiong rehn seri kan ahpw ni eh soumwahu a luwet. Eri soumwahu kohlong nan paliwaro wiahda mehn peiong, paliwaro pein wiahda mehn peiong soumwahu. A COVID-19, kaidehn soumwahu me pahn doakoahiong rehn paliwaren aramas. Kison mwahso, kaidehn soumwahu. Eri iet me wekpeseng karasepe ma doken silasil en aska pahn kohiong paliwaromwi de serimeno. Mwurin doken silasil a pahn patohiong serio, oh mie test wiawi ma mwahsen soumwahu, ia aska mi ni serio, test pahn wiawi positive. Soumwahu en aska pwehki aska doakoahng rehn serio ni ah luwet. A doken silasil en COVID-19 weksang. Ke pahn ale doken silasilo, nek, koh test paliwaren aramaso ong COVID-19 a pahn negative pwe kaidehn soumwahu me doakoahng paliwar. Kison mehkot nan, kison mwahso me adaneki protein te me kohlong nan paliwaro me paliwaro uhd pahn kihda mehn peiong ni soumwahu a pahn pwarodo wa protein o. Ih wekpeseng en mwo. Kalahngan, Chairman, Director David. Met wehwehki me ma I ale doken silasil wet, ong doken silasil en COVID-19 et, I sohte pahn sohte mwahula. Soh. I pahn pwarasang komwi, soumwahu, mie me pil pahn kak kamadek wasahn dokape, soahng kan ke pahn kisin karakar pil kak kohda. Duwen doken sitahsi teikan me kin pil kisin karakar ape. Pahn pwarasang uhk soumwahu pwe komwi en dehr kapwal salehdikihla. Ih me keieu kesempwal me pwe soumwahu kitail koaros mwahngih nan sampah me kidelepwen aramas iang alehdi, ahpw kidelepwen aramas mehkihla. Doken silasil et pahn irehdi mehla. Aramas kak luhmwuhmwda kapwal salehdikihda ahpw sohte pahn lelohng irair en kapwal salehdala. Eri met wehwehki me I sohte konehng perki I en iang ale. Soh. Kalahngan, ohloko. Ansou wet ia sapwellimatail koasoandi me pidada wiepen kohdahn doken silasil wet. Kalahngan maing, doken silasil wet, ede Moderna COVID vaccine, pahn kohda target population me pahn konehng ale kan sang sounpar 18 kohda, me pahn kak ale dok wet. Koasoandi me pahn wiawi, me kitail patohier ni kawan, me e pahn tepkihda priority group, group pahn tepkihda frontline workers, healthcare workers, kohdiong me likeilap kan, oh kohdi ni sounpar, lel sounpar 18. Kalahngan. Irail akan me pahn ale dok wet, de doken silasil wet, pak ehu re pahn ale, mwahula? Re pahn ale dok pak riau, dok intramuscular, dok pohn peh, pak riau, pak ehu ni tepda oh sounpwong ehu mwurin dok keieu, dok riau. Ren kak ale silasil unsek. Silasil unsek. Kalahngan pwurehng Mister Paisong. Mie mehkot me I men pil kapatahiong me pwehki doken silasil kapw ieu met, aramas koaros me pahn koasoandi re pahn iang ale, tepin ale, de iang ale, re pahn anahne saini doaropwe ieu me re pwungki ren iang ale de soh. Pwehki e wia winihen doken silasil kapw ieu nan sampah ansou wet. Kalahngan pwurehng. Ma I pahn kak pil doula me wehwehki irail kan me kitail patohwanehr en kapwan me pahn iang ale me karasepe kitail patohwan frontline worker me rasehng irail kan me kin patohla ni sompihr sohp, mihmi pohn wap, apwahpwalih soumwahu nan imwahuni, patroli wasa kan, oh palien polis, palien EPA, irail kan koaros me koasoandi pahn iang ale doken silasil wet, pahn anahne saini doaropwe ieu me re pwungki ren iang ale doken silasil. Met me wehwehki re sohte pahn ale ma re sohte sain. Sohte sain. Ma re sohte sain. Ma komw sohte pwungki iang ale, mendahte ma komwi me iang koasoandi komw pahn iang ale, a komw sohte pwungki pwehki mie soangen peikasal ieu rehmwi, komw sohte saini, e sohte pahn kohiong komwi. Kalahngan pwurehng Chairman, Doctor, Mister Paisong. Mie ire tohrohr likin dahme kitail patohwanehr me mwail pil men patohwan kapatahiong. I pahn pwurehng pil kasalehda me liseian kan sohte kak iang ale dok wet oh seri sounpar 48. Irail sohte kak iang ale wini en Moderna met, COVID vaccine Moderna. Kalahngan pwurehng. Kahrepe me re sohte pwehki saik unsek, itar, data kan me mie, me en kak support ma re kak ale de soh. Eri dahme keieun mwahu se koasoanehdi ren dehr ale, ma kitail awihla CDC kak publish report kan ma kitail ahpw kak kasalehda. Kalahngan pwurehng Doctor, Chairman, Mister Paisong. Ahi pil men laski, mwein konehng en patohwan. I inenen tungoalenki kaping pwehki ansou mwahu me kitail tungoalenki ansou wet. A en kak sansal me ni ansou me kitail tepda alehdi kaweid de pil iangahki kaunopada kan pwehki luhmwuhmw de kapwalsalehda wet a tepda, sohte mepwukat. Sohte mehn winien doar irehdi. A pweida wet, kitail pahn anahne kapingki pwehki e pil wiawi nan arail ansou mwotomwot, nan poadoapoad, dene ahdin arail diarada winien kauhdi soumwahu nan arail ansou mwotomwot duwehte sang ah tepda lel ah diaro. Pil patohng e wia ire kesempwal ieu pwe kitail aleier de kitail diaradahr mehn silohdi soumwahu oh de leledo rehtail, de lelohng paliwaratail. A ih wasa kesempwal en me doken silasil wet, doken silasil mwahu ieu, oh sohte pahn kahrehda aramas men ah pahn mwoatorkihla de pil kapwalsalehdikihla, a pahn irehdi sang aramaso soumwahu ma pahn ale doken silasil riau. Pwe ma ehute a pahn sohte doarehda. A pahn anahne dok, mwomwi oh mwurin sounpwong ehu a pil ehu. Eri me riau patpene wialahr doken silasil unsek ieu ong COVID-19. Kalahngan pwurehng Chairman Director David. Miehte ire me mwein ire mwotomwot ieu men pil kapatohwan iangete. En pil sansal me doken silasil et, re diarada me mwein kakete sounpar ehute doadoahngki. Eri pwehki information saik lel doarehtail ong pwihn, me sang ni information me sang ni pwihn me aliale doadoahngko sang nan samworo lel met pwihn me re studyki ko. Eri ih me sansal me mwein minimum 6 months or up to a year. Mwein reirein, a ket mwur ket dokelahng pak riau, e pahn silei ko lel uwen sounpar ehu. A mwurin mwo saik dehde ma kak pil continue, de kak anahne dokelahng. Kalahngan, Doctor. Miehte solahr. Na, ma solahr, a I men patohwan kesempwalki tungoal sakaradahn wahu, wauneki komwi Director Chairman David Kulonen Pei, wauneki komwi Mister Paisam. Carter Paisam, oh wauneki komwi Doctor Raleigh Jim. Met kairalahr atail tungoal program en Irohsawos en Rahnwet. Kalahngan pwurehng. Maing ko, kitail ketin karongepenehr, mwahngipenehr audepen COVID-19 update. Peipeiwenger kupwur kan sang sapwellimar V6AH Radio Ellingen Pohnpei. Kuloak 2 elep nan sapwellimar V6AH radio station. Sang lingan en iweramwel ong nan imeseier. Kilang imarepen imeseier, te melimel kilahr, e wihkedila. Wihkedila. Solahr ei koahiekki en pitsang nan wet oh pwehki kawei. Weweramwel iei dipei sampah. Malimpoang kin daksis, I pahn daksis, I paliwereier. Ken pwainkin ie da oh mehn pwere. Ien I kepwekepwe teio, ni awa oh ni minit, ni seken koaros, ni seken koaros. Ken ese pwe kahrepen ei daksis, pwehki kawei me kahrehda. Weweramwel iei lasin ei pwere. Ngehi me latieng mwohn atail saikinte kosonnedi. Re siluwet me kitail inoukipene. Keieu kelimpoakohdo, keriau ken pwoson ei lamalam. Kesiluh ken koapworopworki paliwereier oh pwehki kawei. Oh I pahn nohnohng ei limpoak nan ei sousou. Ahden mehla I sou, towehda sang I poakohpomwi rehi. Poakohpomw me ahden I paliwereier. Mehn I kepekepe rehi oh, dau Iang okei pweni pohn mwoalen wahu en rek soukohn Pohnpei, wahu en kihs nan ken ko, likend ko, nahnalek ko, nahnkeniei ko, wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Oh iet oaralapen sapwellimatail rohng kan. Keieu, wini en kepinsalehd de soumwahu COVID-19 leledohr nan wehin FSM. Keriau, sawas de donation sang government en wehin Japan ong Palikir Elementary School, oh kesiluh, sapwellimatail iren masanlahng en wehin Pohnpei. Rohng sang Kolon, sang Palikir, wehin Pohnpei. Sang ni ehupene me government en wehin FSM oh government en US kin patohwan wiewia, FSM aledier dosen wini 1600 en vaccine de winien sawas ong coronavirus me adaneki Moderna ni Tisempe 28 en pahr 2020. Ni Tisempe 31 en pahr 2020, campaign en wini wet wiawiher, oh ni January 4, 2021, wini wet patohwangehr irail tohn wehi, ahpw mehlel irail frontline workers kan. FSM government pil patohwan kasik me ele ni January 9 en pahr 2021, dosen wini 8200 pahn pil patohwan peidi. Wini de vaccine pwukat pahn leledo Pohnpei oh pahn nehnehiong state teikan, oh state teikan ahpw pahn uhd patohwanohng irail aramas akan. Tepin ale wini de vaccine iei irail frontline workers me iei tohndoadoahk en palien roson mwahu, irail akan me kin doadoahk ni atail border kan, mwuri irail akan me mahlahr, oh irail akan me mie arail tungoal kohwa soumwahu. Sohte mwahs kadirekda me mi nan vaccine de wini, oh ma pahn mie side effect en vaccine wet rehn aramas, a kaidehn aramaso alehdi mwahsen soumwahu COVID-19. Soangen side effect kan me mie me iei wasa me doko pahn koatkot, medek, oh pahn kak en tungoalenki karakar pahn sohte reireisang awa 48. Ni Tisempe 31, 2020, aramas 10 me patohwan tohk oh apwalih wiepen doadoahk en wini wet. Sapwellimatail President en FSM, the Honorable David W. Panuelo, pil aleier de doadoahngkier wini wet pwehn kak kasalehiong tohn wehi me wini wet kak doadoahk oh pahn mwahu ong koaros. Lel met saikinte side effect de kahpwal en wini wet kadirekda rehn sapwellimatail President en FSM. Sapwellimatail President en FSM pil pein kasalehda me sohte mehkot wekidekla wiawihong ah tungoal paliwar oh soahng koaros duduwehte. Wini wet sohte pahn kamwahwihala soumwahu COVID-19, ahpw e pahn sawas silaudi. Mendahte ma mie wini leledo Pohnpei, ahpw government pil kangoangehki tohn wehi ren patohwan wiewia wiepen patohwan kan me pid social distancing, omwiomw, doadoahngki mask, oh soahng pwukat uhdahn pahn sawas ma mie me alehdi soumwahu COVID-19 nan Pohnpei. FSM government pahn nantihong ehuong US government oh wehi laud teikan nan irair en apwal en soumwahu COVID-19 wet. National government pahn alehdi freezer kei oh generator kei pwehn iang sawas ong wehi koaros nan wehin FSM. Keriaun sapwellimatail rongen rahnwet, sawas sang government en Japan ong Palikir Elementary School. Rohng sang Kolonia, wehin Pohnpei, palien rohng nan sapwellimatail radio en Pohnpei patohwan alehdi ehu rohng sang embassy en wehin Japan nan wehin FSM, me kasalehda me Palikir Elementary School nan state en Pohnpei patohwan alehdi sawas sang government en Japan me patopato ni tala 76,693 mwohnien Amerika, oh pato pahn Grant Assistance for Grassroots Human Security Project. Mwohnien sawas wet pahn sawase wiahda de renovate imwen kotala de imwen kainen siluh me flush toilet 15, oh sink en omwiomw 14, oh wasahn alu de sidewalk sang ni peren sukuhl kan ong imwen kotala kan pwehn sawase apwalih mwakelekel ong wasahn sukuhl Palikir Elementary. Oh kaimwiseklahn sapwellimatail rongen rahnwet iei sapwellimatail iren masanlahng en wehin Pohnpei. Uh ngalangal pahn mihmi ni piht 3.1 kuloak 8 minit 40 nimenseng, uh loal pahn mihmi ni piht 2.3 kuloak 1 minit 38 mwurin souwas, oh ehu uh ngalangal pahn mihmi ni piht 3.4 kuloak 7 minit 45 daulih nihpwong. Rahnwet ahng pahn mihmi nanpwungen paliepeng oh palimese ni knot 20 lel 30, ilok likin paina pahn mihmi ni piht 10 lel 12, pahn depwekin iangahki mwarmwarahken keteu, oh pahn kak mie ngilen nansapwe. Ni soutik lel ni soutik en Nialem, ahng pahn mihmi nanpwungen palimeseng ni knot 15 lel 25. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 10 lel 12, oh pahn mie mwarmwarahken keteu, oh pahn kak mie ngilen nansapwe. Rahn Kaunop lel Rahn Sarawi ahng pahn mihmi palimese ni knot 20 lel 25. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 10 lel 12, pahn depwekin iangahki mwarmwarahken keteu, oh pahn kak mie ngilen nansapwe. Uwen lomwlomwur en aio mihmi ni degree 84. Uwen lomwlomwur en menseng en rahnwet mihmi ni degree 77. Uwen sosohng en keteu me mweredi nan irair en awa 24, Mihmi ni 71.54, oh uwen sosohng en keteu me mweredi nan sounpwong wet mihmi ni 3.93. Pohnpei pahn rasehng ketipin kuloak 6 minit 24 ni soutik, oh pahn pwurehng salong ketipin kuloak 6 minit 40 nimenseng en lakapw. Maing ko, iei metakan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie. Rongen rahnwet me sansalehr ni mahsen en Pohnpei, minit 22 dohlier kuloak 3 nan sapwellimatail station ansou kiset. Kitail pahn sapahlier nan sapwellimatail program kamweit. Atail station ansou kiset, minit 37 daulier kuloak 3. Komweit sang radio Pohnpei, radio V6AH. Minit 6 daul ier kuloak 4 nan sapwellimatail station en Sokset. Kitail pahn ketin rongmahkipene prokram en Enginkehlap me kin kaunopada sang ni ohpis en kepina. Kaselehlie maing ko. Record nan sapwellime Enginkehlap de weekly radio program me wia mehn kapehse me kaunopadahr sang sapwellimamwail ohpis en kepina. Eri ngehi sapwellimamwail ladu, Perenda Hadley Eperiam, oh Wahnken Madolenihmw de Nahleiohn Kepin Samwei me pahn sakarada. Mwowe ahi tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Kauno Koht ieias, Kaip Onilap, pohn erekso en Pohnpei uh, Isoko, Likend ko, Nahnalek ko, oh Nahnkeniei ko. Wauneki lapalap akan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk, oh government. Eri iet akan ire kan me pahn sansal nan prokram wet. Keieu, ni Tisempe 15 en pahr 2020, wihk nekiero, Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Reed B. Oliver, patohwanda kasarawien kaula mwotomwot ehu ong irail idihda kan ong board member en PPA, Personnel Review Board oh Sports Commission. Kasarawi mwotomwot wet wiawi nan wasahn wie lamalam en ohpis en Kepina Peilapalap Kolonia. The Honorable Stevick Edwin, Vice Speaker en Pohnpei Legislature, me patohwan weliandi Speaker Lambert oh patohwanda kisin likou en kadehde de certificates ong irail idihda kan. The Honorable Shelton Ned, me patohwan wia kapakap en ritingada kasarawi mwotomwot wet. Nan kasarawi wet Kepina patohwan wia ah tungoal sakaradahn kaping ong irail akan me patohwan idihdahr oh aledier kaulahn pwukoa. Kepina pil patohwan wia ah tungoal sakaradahn kaping tohrohr ehu ong The Honorable Lambert, Speaker en Pohnpei State Legislature, oh iango senators teikan pwehki likilik oh utuht me re tungoalenki de sapwellimaniki ong irail idihda kan me aledier kamanaman. Kepina Oliver patohwan kaweid irail idihda pwukat en nantihong oh utungada pwukoa doadoahk kesempwal akan me re pahn patohwan pahkihong wehi de wehin Pohnpei pwehn kak pweida mwahu. Kepina Oliver pil patohwan me ehu ansou kesempwal ansou wet, sounpwongen Krismas, kitail en sawaspene, miniminpene, oh apwalihwei sapwellimatail de atail tungoal pwukoa kan ong wehi. Mrs Sina N. Lawrence patohwan weliandi pein ih oh irail idihda kan wia arail tungoal kaping mwuledek ong ohpis en Kepina oh Pohnpei State Legislature pwehki koapworopwor oh likilik me pali riau pwukat sapwellimaniki de tungoalenki ong irail akan me kasarawi ni rahno oh pil patohwan me re pahn patohwan wia arail tungoal kak koaros en papah wehi. Vice Speaker, The Honorable Stevick Edwin, patohwan weliandi Speaker en Legislature oh wia ah tungoal kaping laud tohrohr ehu ong Kepina en wehin Pohnpei pwehki pweidahn doadoahk me sansal. Vice Speaker patohwan katamanki irail me aledier kaulahn pwukoa ren nantihong oh kapwaiada arail pwukoa kan, oh ren pil kak audaudkihda sawas de kaweid akan me pahn kin patohsang Legislature pwehn kak utungada arail tungoal doadoahk kesempwal akan me re pahn patohwan pahkihong wehi pokon. Irail akan me patohwan aledier kaulahn pwukoa me iei sang Pohnpei Port Authority, Mrs Sina Lawrence, Sports Commission, Mrs Julia Bonaparte Daynard sang wehin Nett, Mr O'Neil Lepen sang Mwoakilloa, Mr Johnny David Jr sang wehin Kitti, oh Mr Dusty Samuel sang wehin Sapwuahfik. Personnel Review Board, iei Miss Shirley Ann Ligor, Miss Merita Enos, Mr Anthony Daynard, oh Mr Mark Kostka. Keriau en ire me pahn sansal nan sapwellimatail prokram en Enginkehla, mwoalen wahu ketidi. Ni 3 Tisempe 16, pahr 2020 en wihk nekiero, mwoalen wahu ileile en Pohnpei ketidi. Ketidi wet wiawi nan wasahn wie lamalam en ohpis en Kepina, Peilapalap, Kolonia. Ihr Wasa Lapalap, Mwohnsapw ko oh Isonahnken ko me ketin sapwellimankidahr ketidi wet: Wasa Lapalap Isipahu, Nanmwarkien wehin Madolenihmw; Nahnpwutak Pikeniap, Nanmwarkien wehin Sokehs; Dohkose, Nanmwarkien wehin Pingelap; Isohko, Isonahnken en wehin Madolenihmw; Isonahnken en wehin U; Isonahnken en wehin Nett; Wasai Kitti, me wia weliepen Soukisehlong, Nanmwarkien wehin Kitti, oh Wasai Nett. Nan sapwellimahr agenda, oaralap siluh me re ketin kupwurohda pwehn audehda sapwellimahr wie kupwur. Keieun oaralap, e pidda COVID-19. Keriau, ohpis en sahpw me pid notonot en sahpw nan wehin Pohnpei. Oh kesiluh, ohpis en sahpw ohlahn wasahn poadok kan nan Pohnpei. Sang nan ire oaralap pwukat, ehute me re ketin sapwellimankihda me iei COVID-19. A ire riau me pidada sahpw, re ketin kapwandehla ehu ansou mwuhr. Director en Kempahn Roson Mwahu, Mr Winsner David, me patohwan pah kupwur rahno oh sakarkihda pahn kupwur ire kan koaros me pidda COVID-19 de kepinsalehd luhmwuhmw coronavirus ong oaralap de updates oh irair en COVID-19 me mie Pohnpei rahnwet. Kesiluh, Kepina Oliver sainialahr Legislature Bill 129 lepin ial 20 ong Turtle Conservation Zones. Ni 5 en wihk nekiero, Tisempe 18, pahr 2020, Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Reed Oliver, patohwan kamanalahr kamwomwadahn kosonned Legislature Bill nempe 129 lepin ial 20, me ruwese wasahn apwalih oh nahk wehi, de sea turtle, nan wehin Pohnpei. Kepina patohwan wia ah tungoal kaping ong Rosa E. Rose Payne Kitty, pwehki sapwellimara kupwur utuht oh sawas me mie ong wasa oh apwalipen mahn menet wehi. Kepina pil wia ah tungoal kaping tohrohr ong koaros me iang utungada doadoahk kesempwal wet sangete nan ohpis de government, lellahng irail pwihn en kaminimin teikan likin ohpis de NGOs kan me patohng oh kadehde Kepina ah patohwan kamanahla de sainiala kosonned wet iei me iangahki Rosa oh Rose Payne Kitty, Director en tohto de keirdahn paien wehi, Mister Hubert Yamada, Administrator en Ohpis en Fisheries oh Aquaculture, Mister Daker Abraham, Special Assistant ong Kepina, Mister Kapili Kapele, Mister Eugene Joseph, me wia Executive Director ong CSP, Conservation Society en Pohnpei, Wendolin Rosio Marcus, oh Santiago Joab Junior, sang Micronesian Conservation Trust, oh pil Miss Elizabeth Turk, Director en Conservation oh Planning, sang Nature Conservancy. Ire kapahieu, kasarawien pweidahn doadoahk. Ni 5 en wihk nekiero, Tisempe 18, Kepina en wehin Pohnpei, First Lady, oh keriaun Kepina patohwan patohng irail moangomoangen ohpis kan, tohndoadoahk kan, oh wia arail tungoal kaping nan sounpwong wet. Mister Hubert Yamada, Director en R&D, me patohwan weliandi koaros oh wia sakaradahn loulou de kapakap. Nan prokram, kisinlikou en kaping riau, Life Saving Certificates, patohda sang Department en Public Safety pwehn pohnese mwahnakapw riemen, Lieutenant Jason Gonzaga oh Ambulance Driver Willie John, ong ni doadoahk mwahu me ira patohwan wia doare momour en aramas ansou kis samwalahr. Certificate en training kei pil iang patohda ong irail tohndoadoahk en state government kan me patohngehr kasukuhl de training en Public Administration for Governmental Affairs, Financial Management Regulations, oh Tax Laws en Pohnpei State. Pohnangin tohndoadoahk me 100 me iangehr towehda kasukuhl pwukat. Kasukuhl pwukat tepdahr nan tepin pahr wet ni course 34 me re patohwan kanekelahr sang nan Mahs en pahr 2020 leledo rahnwet. Kasukuhl wet pahn pil pwurehng tepda nan Senweri 2021 patohla pahn apwalipen Financial Advisor, Mister Kelly Keller. Kepina patohwan wia ah tungoal kaping oh peren en Krismas ong tohndoadoahk koaros nan pahr wet. E pil patohwan wia ah tungoal kaping tohrohr ong kempa koaros me kin wiewia arail tungoal pwukoa doadoahk nan awa 24 koaros, nipwong oh nin rahn, me pil iangahki Department en Public Safety, kempahn roson mwahu, PUC, Telecom, Vital, Petrocor. Kepina patohwan me pwukoa oh doadoahk me kamwakamwakid government koaros mie kahrepe oh mie katepe. Ih me kahrehda emenemen en pein kanaiehng ah tungoal pwukoa me e kin pahki ong wehi. Miniminpene oh sawaspene iei me wia poahsoan en enginkehlap. Ire kalimau, iei ire kapw me pid ahl. Sang ni ohpis en T&I de Transportation oh Infrastructure, Isonahnken en wehin Madolenihmw, Mister John Adolph, repwohtki project kan nin duwen ah pahn sansal. Peiplahn ahl en Madolenihmw kan, spot maintenance, phase 1, 2 oh 3, percent 100 unseklahr. Peiplahn ahl en Kurum, Weinu, upgrade, percent 100 unseklahr. Peiplahn ahl en Awakpah, upgrade, percent 100 unseklahr. Peipilahn alen Mapusi, Kolonia Town, maintenance, 100% unseklahr. Peipilahn alen Saladak wehin U, 100% unseklahr. Katehlapilahn nan Masanial, 4TY, 100% unseklahr. Kaping pil doke PTA, de Pohnpei Transportation Authority, me Mister Wilson Panuel moangoange, de apwahpwalih oh tohndoadoahk koaros en PTA, me kin apwalih doadoahk kan me iangahki apwalipen oh kamwahulahn ahl akan. Ire kawenou oh kaunseklahn ire nan sapwellimatail prokram en ong en kehlap en ansou wet, e pidada COVID-19 updates de iren luhmwuhmw de kepinsalehd coronavirus. Iei met report en kepinsalehd COVID-19 sang Tisempe 15 lel 11, pahr 2020. Report kasalehda uwen kepinsalehd COVID-19 nan sampah, Guam, Hawaii, FSM, Palau. Report wet sang kempahn roson mwahu. Nan sampah, dahme sansal me kamehleldahr COVID-19 de kepinsalehd luhmwuhmw coronavirus, patopato 9,069,000, pahlopw 83,855. Luhmwuhmw coronavirus kapw nan sampah patopato ni 4,000,000, pahlopw 67,519. Irail me kepinsalehdahlahr de mehkilahr coronavirus patopato ni 1,000,000, limehlopw 86, de 6. Nan wehin Hawaii, irail akan me kamehleldahr me tungoalenkidier luhmwuhmw de kepinsalehd coronavirus patopato ni 18,864. Irail akan me tungoalenkihdi de sapwellimankidahr coronavirus case kapw nan wehin Hawaii patopato ni 678. Irail akan me mehkilahr de kepinsalehdahlahr sang coronavirus patopato ni irail me 268. Nan wehin Guam, me kamehleldahr patopato ni 6,959, case kapw patopato ni 191, irail me kepinsalehdahlahr patopato ni 113. Seipan, irail me kamehleldahr tungoalenkidier luhmwuhmw de kepinsalehd coronavirus patopato ni 113, case kapw patopato ni isimen, irail me mehkilahr nan wehin Seipan patopato ni me riemen. Nan wehin Mwahsel, irail me kamehleldahr me tungoalenkidier coronavirus de kepinsalehd coronavirus patopato ni me pahmen, saikinte case kapw, saik me pil ehu alehdi, oh irail me kepinsalehdahlahr saikinte nan wehin Mwahsel. Nan wehin Palau oh FSM, ahpw mehlel Pohnpei, kitail pil tungoalenkidier kapai, kaping sang Kauno pwehki saikinte aramas nan wehin Palau oh FSM me sapwellimankidier de tungoalenkidier kepinsalehd de luhmwuhmw coronavirus. Met me kairalahr prokram en ong en kehlap nempe 41-20, kausapwal rahnmwahu en popohl oh perenen Krismas oh parakapw mwahu ong koaros tohn Pohnpei ieu. Maing ko, ansou kiset I pahn ketlahng rongamwahuhngipene audepen update ong soumwahu COVID-19 me alahldier menseng en rahnwet. Ong nan wehin US, uwen tohtohn aramas me tungoalenkidier soumwahu wet, mihmi ni uwen tohtohn aramas 2,559,660. Irail akan me active de case kapw, mihmi ni uwen tohtohn aramas 1,053,700. 62, irail akan me mehkilahr soumwahu wet. Mihmi ni uwen tohtohn aramas 3,649,927. Oh me mwahudahsangehr de recover, mihmi ni uwen tohtohn aramas 9,699,971. Ong nan wehin Hawaii, uwen tohtohn aramas me tungoalenkidier soumwahu wet, mihmi ni uwen tohtohn aramas 22,527. Irail akan me active de case kapw, mihmi ni uwen tohtohn aramas 22,229. Me mehkilahr soumwahu wet nan wehin Hawaii, mihmi ni uwen tohtohn aramas 299. Oh me mwahudahsangehr me 12,083. Ong nan wehin Guam, uwen tohtohn aramas me tungoalenkidier soumwahu wet, mihmi ni uwen tohtohn aramas 1,347. Irail akan me active de case kapw, mihmi ni uwen tohtohn aramas 1,516. Irail akan me mehkilahr me 124. Oh me mwahudahsangehr nan wehin Guam me 6,707. Ong nan wehin Seipan me 125 me iangadahr, oh me active de case kapw me 90, me riemen mehkilahr soumwahu wet nan wehin Seipan, oh me siliakan riemen mwahudahsangehr. Me pahmen kedirekdahr mwahsel, saikinte me mehla, saikinte me active, oh me pahmen pil mwahudahsangehr nan soumwahu wet. Ong nan wehin Palau, saikinte case dierek, FSM pil saikinte case, leledo rehtail Pohnpei ansou kiset, saikinte case en coronavirus dierek. Kalahngan en kupwur koaros. Maing ko, ih me audepen update ong soumwahu coronavirus me alahldier ni menseng en rahnwet, January 2, kupwurmahk January 8, pahr 2021. Minit 26 daulier kuloak 4 nan sapwellimatail station ansou kiset, kitail pahn sapahlier nan sapwellimatail program kamweit. Kalahngan en kupwur koaros, re ketin komwkomweit sang Radio Pohnpei, Radio V6AH. Minit 44 daul ier kuloak 4 nan sapwellimatail station en Sokset. Pohnpei Radio V6AH. Minit 5 daul ier kuloak 5 nan sapwellimatail station en Sukset. Oh audepen pakair kan me konehng sansal. Pakair sang Kolonia Town Government. It is the policy of the Kolonia Town Government that legal residents of Kolonia be given priority consideration in employment opportunities, and subsequently other Kolonia and Pohnpei residents are considered when legal residents of Kolonia are not readily available. Position: Chief of Police. Salary: $5 an hour plus COLA. Minimum qualifications: candidate must be a graduate from an accredited college or university with 2 years of work experience in policing, management skills, and or related fields, must possess a valid driver's license. Description of duties: the Chief of Police shall be responsible to the Director of Administration. The Chief of Police shall plan and organize, direct and control the personnel and resources of Kolonia Town Government in a manner consistent with the rules and regulation of public safety. Be responsible for the preservation of public place, the protection of the right of enforcement of laws of Kolonia Town, Pohnpei State, and Federated State of Micronesia, and Municipal Ordinance. Train, equip, maintain, and supervise public safety personnel. Serve process and notices both in civil and criminal proceedings unless otherwise delegate to the prosecutor office. Head of Kolonia Town Police and be responsible for supervising of all members of the Kolonia Town Police and for copying out all rules and regulation regarding the police operation. Public announcement. The Office of Customs and Tax Administration, FSM, would like to remind the general public, especially the business community, that fourth quarter tax returns for the month of October, November, and December is due from January 1st to January 31st, 2021. Please come to the FSM Customs and Tax Administration Pohnpei Field Office in Kolonia, Martin Enterprises Building, and file your tax returns on time to avoid penalties and interest. Management of FSM Department of Finance and CTA Pohnpei Field would like to wish you all and prosperous New Year. The office also would like to extend our sincere appreciation to all complying businesses for your great efforts during the past years. The office kindly requests those businesses that did not file their returns during third quarter to come in and file your return to prevent other necessary actions in the future. The office would also like to inform the general public and the business community that customs and revenue officers, with the help of local government officials, has started visiting all businesses and agencies here in the state of Pohnpei. The purpose of the visits is to update all businesses' information. Schedule for municipal visits are as follow: January 2011, Madolenihmw; February 2021, Kiti. Outer island businesses visit will be arranged at later dates. Sapwellimatail ohpis en Customs and Tax Administration, FSM Pohnpei, patohwan wiadahr mehn kapehse wet pwehn katamanki wehi pokon en Pohnpei ahpw mehlel irail akan me tungoalenki pesnes me tepda January 1 lel 31 en pahr 2021, wia sounpwong en repwoht en taxes kan ong kapahieu quarter, me iei repwoht en October, November oh December pahr 2020. Ma komwi emen me tungoalenki pesnes a komw kupwur kalahngan oh ketido de patohdo ni ohpis wet pwe komwi en apwalihada sapwellimomwi repwoht en taxes kan. Pweipweilahn taxes kan anahne en epwella mwohn February 1, pwe komwi de pwain sais en pwand en repwoht de pakin kan me pahn mie. Ohpis en Customs and Tax Administration men wia kapin tohrohr ong irail pesnes kan me kin kapwaiada pwukoahn repwoht en taxes kan nan sounpwong kan me kileledi. Ohpis wet patohwan peki irail pesnes kan me saikinte sohte kin wia repwoht en taxes kan en kupwur kalahngan oh ketido patohdo apwalihada pwukoa kesempwal wet. Ohpis wet pil men wia rahn mwahu en parakapw ong wehi pokon en Pohnpei, ahpw mehlel irail akan me tungoalenki pesnes nan Pohnpei, oh peki ehupene en mie en laudsang pahr akan me patohlahr. Ohpis wet patoh nan Kolonia ni Martin Enterprises Building, oh kin langada wehi pokon sang kuloak 8 lepin nimenseng lel kuloak 5 ni soutik email cdapni@yahoo.com. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, komw kak eker nempehn delepwohn 320-2350 de 320-55.